Эхиханан эрдэттер. BTS аскы хасырданан букавары сахабыт сирин жана сергетте турун ухуктун сергексиң бигини китте бирге болун. Эсе бир каханда катламат саңа саскы BTS арсырда үнне. Үтүхэстердэн болохтун күндөстөчлөр бит, онда көк экрандан көрөчлөр бит. Бүгүн ымыйын One Behest арсырда үнне. Бүгүн андыдуга жие керген күнө билетинер анан эгени баргытын истечлептин көрөшөптин бар бихинг тары бу күндөргө өрүй бирге болот биге истечлептин кадар алык бебит би жие керген ми курду кылына бут анан эгени баргытын бүгүнгү андай та күнө тетиксин деген атлы бит онда бүгүнгү самый бастын ята бәңгеттин ди шөбә үтү күнүнө ден бу үтү күнү эгени биге көрсөтөлү бит гей бурта хава онна Михаил Сергеев онна то боларын курдук бүгүнгү бихе бир битин сонундартан сагалыйбыт. Сүйүстөрдөн услухан кихини уанда төрдүн үстөгөнүн намылуун иккис хомустаах нэхелегеттен эвакуацияладылар. Манна уутахыма критическэ көдөрүнү куухарда. Бэгэхэ кихи алтачаастаага тургунан уутахыма агыс 316 сантиметрге тэннэстэ. Бу көдөрүү норманы 75 сантиметр куухарар. Төрдөн түэджи ууга барда олохтоохторга тары бараастыр уанна психологтар өлөлүлдер. Сухал штаб умияхтаах сэлинетигер өлөлүлдер онны өрүс муханалара кирбите 617 сантиметр критическэ агыс 71 сантиметр. Анис участок деки суалар жамыт өлөнөрүс Будёновск Күрәгі кәңәтен, 2 тонаттан тақса әстереттегі туғанан дәлбітеп тәрділер. Дойды президент Владимир Путин ымын 11-іс күніне ағы тұхайетінан ұлықтау бұты өйебіл мерелерін, хетті 11-ғынтан тақса Россия ұлықтауға өйеті. Бұ туғынан бүтін Россия тағы ұпсыстыба санатын чинчер кейін иетіндерер. Самай ұлықан үшігей сыналағаны коронавирус тарғаны тұттан ұлықтау мұтбалығын екемегер оғыларғы көрілілер, әбі төлебір бар бұл бұта. Мұсыстары иттен 5 егердері нолық төлебіле ұра. Уратылыта регионнар баһалыктары бәйләре быһарылар болмочылары аны теңе ымын 12 күнүттен дойдур дүнән билләрле битөрөбүлләре ураты онна массабай тирәһеннәре хаҗыктаһын курдук мерәләр ыллылар. Президент октобут өйбүл мерәләрен агыгын бир бирәһенин Россия октогы өйөтә. Маны таһанан бу жаһаллар урбан терелтелерге улахан султалактарын 616 бирәһен олоктогы чугайдык сыналабыта белетенер. Сахарга жолу промышленность компаниялары хетте 12 миллион сол кубай медицина терилтелерге риттылар бутуһунан үйүнөр көлөнө понда тетинерер. Булан быхытынан понда медицинское оборудование, эмп, көмүскенер маскалары таңастары талахыга деген ийетинерге келтирилер. Оны таһанан 1 миллионтан тақсы сол кубай эби киректеп, үп жаңы кийин балыхатыгар барыга. Саха сиригер аспыт сукка осетуп 5 кихи коронавируста ата бутуғынан ымын 14 күнігер Илдархан Айсен Николаев әтті. 33 кихи жокускайгы ылжыбыт, 1 кихи намға 16-ға. Кенлер әрді ылжыбыт жөнік атар 6 спыттар опсая саха сиригер 600 ағуын әтті кихи коронавируста абытыттан 175 кихи үтірбіт. Сахарин үтінен уапсай 2 тихінчтан тақса коронавирус инфекциятын ұтары ұтылар ұлаға күттінілер медицин үлі әті дөйді президент Владимир Путин ұлықтабыт әбей төлебірін ұлыға. Мұл сұстарыдағы төлебірі 2 тихінче 2 медицин үлі әті ұлыға ол күрдік 19 медицин әтілдетін үлі әті Владимир Путин тұхайатынан ұлықтамыд әбей төлебірі ұлыға. Сүйтбі 9 медицин әтілдетін үлі әті дөйді премьер-министр Михаил Мишустин жағынан ұлықтамыд төлебірі уанна Тюрдо медицина тәрелдеті Илдархан Айсен Николаев ұяғынан ұлықтамыд төлібірі ден Сахарыс бүгітін дұрубе қарыстыбылы министерсі бітейтіндерер. Сатсаны өлбіт төлібірі медицина өтін маңнегі кәкетмілігеттерігер, рентген олақтар, соппардар, суғал көмі, инфекционы, стационар, онна лабораториялар үліғеттері ұлалылар. Төлібірің ұхылуыд үлі кәметтін ағылдан кәмегарың ұхылылар әтелілер. Екітінші үйірбі ғыл, құлын тұтар, мұлсыстары дәргір баяғастарға көрілілер әбей төлібірің ұруға дөйді қағынаттан опсая 102 миллионтан тақсы құқы тырылына. Оттөл республика бюджетінен 200 миллионтан тақсы құқы бай. Коронавирус тары үлілер медицина үліғеттерігер әбей төлібірің ұру Россия президенті Владимир Путин тұз контролуға жеткізді. Россия үйрәғариге министерстіветі бір келім сударыстығына экзамені тұттары болжауын көхірер тұхынан бігергетті. Тоқсыз қылағы бітірер оғылар тұттарар нұтчы тұлын онына математика экзаменлері бол баттар. Түмік сыналар сыллағы сыны түмігінен тұрурылдықтары. Бапыруғы сихили Сахар Республикатын үйрәғ оны наука министері Михаил Севсов сұтыру кеменен сихили бұхарыға. Сонынларғы тегін мақтанабы тәтәңе болым. Сәрігер қаллан тұруға.
Сахасыр нағы көні жылы кетен көрек кейін ехетінерінен бүгін сарсырды кейін лустаға бір жегістәқі 5, нанға Покровскайға 6 градусы лас. Елінің әр лустарғар аммаға ағыз, бұрғыңы ұғыз майыға әтті, майыға 10, жұрапчыға 6, кірес қалжайға 5, үтік көлкі 9 градусы лас. Соғыру алданға еккен еріңгіреге түйет, бүлігінен бүлігі алтта, үйе бүлігі сұнтарға 5, нүрбаға түйет қырадысты лас. Өленің тардетінен әжігәңе алтта, сангарға 10, арғам енеге 0, ленскеге 1, өліқмеға 5 қырадысты лас. Қалыман дегір лұстарығар. Орта қалымаға чокурдаққа 1 қырадыстымны, зырянкаға ағыз, черскеге 1, ұсынераға 4, қонуға әтті, белегараға 4 қырадысты лас. Жаңылыстарғар батығайға 6, батығалытығар депутатскаға 1 қырадысты лас. Қотығыларға өлеуіңе сасқылаққа 0, тексіге 7 қырадыстымны. Жокуска корыка, билинги тургунан салгын температурата 6 градусы ла, салгын баттаны 700-500 мм кетен. Хотогулу линтен секундага 3 метр турген нақтыла, бүгін күністі үнгі түйері көтерілібет, күніскі температура 16-10 градусы ла сболара сабағанар. Күндісті әшілер біт, онна көрәшілер біт, әтәр біт көрдіг оттон, тұскул ихетінлер бітнен бұ өрөбүллерге сайынғылы сылас күн тұрар денеп біт, үрбек радыс көтие, итиер онан онтон қадары кейі өрі көті чақшы дағаны бұ саман сайын мұт келен ер. Хотыру барта тұқ барта бітті, көңінен челгейі, лықтар бұт көті өқтары, хөтілі домсуқ төс көтін бігі бұқа бары жиағы олар омы тұтыстақ бұтына. Онлық. Онтон жа, білігін өттен республика бары рүстерігер мұспұт қамсаты, маныға ұ ресурсаларын федеральны агентствәтін өлінің үнінағы ұға халтатын сүрін специалиха Александр Николаевич Аржакова көтері білігін бейхе телепионның бұ әсебе әске қолбана бұд. Александр Николаевич, үті әссірдіннан? Үті әссірді. Үті әссірдіннан. Аға, жоғанды білігін өреспіт ұстута балығын еті қайдағай. Так, ұтын өреспіт ұстута балығын еті нормальны дені тек қағат. Жекускай амнынан ұғытағыма час ай, кілі сантиметр түйе тұрар. Тох чей солун бар дека сет бу сводканы кордохана кангаласа нга түн сарсерде деки утагма метер ангара кордук түспите том боллана эдеге онна ики хомустаха алтон түрбе сантиметр уэ биллен турор. Олата, онак наблюдательдер, бігі наблюдательдер бұд, Кангаласқа бар наблюдательдер бұд, онара Бұденовскай протока декі мұз ары қамсата, олен еті Кангалас, Кангаласқа мұз анығар мұз барыта ниже по течению бара алла. Олата, еті Бұденовскай бәғе, осынан Бұденовскай протока үш... Үстес піппіт, ол мұспұт қымпырыян ары алыра барам берді. Бұт оқ Петровска Курия декке үзі Красный Маяк кердігір остаточный заторлда қалбыда. Ол ғынан баран үзі Тұқтыр протокатынан основной ұл бара тұрар. Ол ғынан баран пропускной способынан ұлатынарары. Мағая кейге үз падырыв льдан орбупуд еді остаточный затор кенін. Ол эфегін бербіде білін даңы ұтағыма қоратындынан онына табаға час айы 200 сантиметр түйе тұра. Онтон бұ тұқпуд білінгі тұрғынан қалламыд сылас. Бұл әе білін әттікіт күрдік. Блин, солгын температурата 6 градусы лас, күнің бола ана где-то 15-17 градусы лас бола ана эти остаточные хары вот Петровской Курия, нагар, бүгін барықтақ ұжы. Александр Николаевич, өттен бұ сахауы цирінер үстерінің лан көрер болы, қонна балығы не қайдағай? Нара бола ана, әмі үші алдамы тұжы ұсетігір чугағата, Бағая күрес қалжайда ғұстой ледоход бар бұта. Бүгін сарсырды декке бұты оқ батамай дем бар. Ол оқ ұстеті дігір. Ол оңна мен мұз қамсан тұра. Онтон ұтағыма алданға намығақ тоқтарға арыларға өсі тақсалек. Онна бағая күнігін декке река Березовка, поселка Березовка қамсан бер бітә. Ол кәнеттен ұжы
муштара уна утама нратах кратык тетти 10 сантиметр төт часая билле турар огдан баран критическая отметка адылы эстедарах. Александр Николаевич, бу гасырда итинерин ихине яха мактанабы тоттон бу у ресурсларын федеральный агентствотен лөнө сүнүнәге уга правлениета сүрүн специалиха Александр Аржуков биха бу хепирге таксасырытта. Ондогон жарыста бирге биленде балаганы хайдан түкүрдү биге билести бит тоттон тотору кеменен биге саңа үнөр часка тустах сергеме кобонок бу тоттон хобрите кес хомустах нелегере мети угар бу тарагенетлер ди. Мана хатын хелек багалагаме бу хепирге кобонога. Аха, үле биттен жебер айнаны хем минди Өрүс таһанын ахыны хем көрдөк бүн просто ыгых курдук албах ки хедере деп. Аны көрүмө мен наха сойдум. Эми да алан тоби хе хаманна жеголору хем бир режими бар болду. Тэхэдана көңүлөн митин хен наха албах ки хени көрүмө мен сой бутум аны истечилерге, көрөчөргө техпит эте баалысты жага тегер олорун эхеге онлайн өрүс кайда кустарын эхеге ме көрүп котун сөп. Багатын хана ба болок кытын эхеге олор кутун чугас жоңгутун ханаан. Ото ки хем бир хара хыжык тахти ханы бүн. Аннока ха. Ото нидем турама билеген беге өрүү болар үгүс ки хекете хер история бир күн рубрика бетер кирабит. История бир күне. История бир күне. Бүгүн эпипи курдук андой дүдүнөн жээ керген күнү белетинеронун баристечилер битин бүгүнгү брахнигинен агаделибит. Онто тыгынчы 1909 агыс ыл ылан көрөрөйп боллакка Бермингеге агыс бастын государство баалыктары көрсүбүттере билилер. Олор истергер арсыя мие кирбит. Тыгынчы 1906 ылакка бүгүн Петербург коракка Сталинер университеттен эмсагалайыптар сырдыктыныргар мемориал памятник турулубута. Тыгынчы 1902 ылакка Ташкенге сыынгы дойдулар никердигер эдуга бара баттамыта. Онуха Украина президенти бу дуга бар или баттыртан кене аккастамы дебит. Бу кейинди көрөн. Кимне бу күн сирин күн сирин көрбүттери. Тыгынчы 1904 ылакка кысылак. Америка актёра Джеймс Белуши. Онтон тыгынчы 1906 ылакка балерина Надежда Павлова. Тыгынчы 1903 ылакка рок-музыкант Майк Олдфилд. Тыгынчы 1904 ылакка поэтесса Татьяна Александровна Калинина. Тыгынчы 1904 ылакка Little River Band группа гитариха Грэхэм Гобл. Ага, то бу хаты мен наха үйдөбүн наха улуханны курулдан бичиге хурга бичиге наха улухан эте. Бүгүн белем бул хахыт күн сирин көрбүт күнүнөн билдилер. Анан анчан эти көрдөгөттөн атта холлах түгеннер историбетер болан аспыттар өнөттөн бүгүн эме төрөбүт күннактар бихи хаттон хака бетиргер агаяга хоктар эгени баргытын бүгүнгү үөрүлүлөх күнгүтүнөн жетигистендик агардели бүтөттөн. Бүгүн жээ керген күнү деп төтө бэбит жээ керген бүтүн билихиндер элекпит. Хотя бийдик дарын бийдик дарын бийдик дарын бийдик дарын Каңас эттүү бүтүгөр бихиха күх экранынан бихини кеңеги гата харар режиссер бут Мария Новгородова. Уанна тон бихиге халаячыбыт Николай Бестинов эме кассасыр дахсын келен бихигиннин бирге болор. Оттон билигин салгы күндү истечилер бүт көрөшүлөр бүт хулустар бүт бүгүнгү күнген. Оробуна ыйбыт ортото болбут ди бүгүн. Болла. Ага, ыйымыя ортото болла. Отто бүгүнгү күнге хулустар бүт туу кепсиллери. Оны хиякатер ерде бүт. Сулустар кепсиллер. Эрүүдө болорун курдук кой белеттен сагалыйбыт. Саңында сагалырга табыгаа суук кемиүнө урукку жыялаган түмүктө кумагалар ким бери? Жетекини. Огустарга кирибит. Карчыгын харыстан тутун бүгүн надыта суук малтана кастан тухата суук малы бырак тенси белиллер. Игерелер болгойбут. Нахал багат окуйдаман санаагын сахала уанна спорунан жарыктан. Хеп. Салгы барабыт ракторга киребит. Мелжи өрөк өтө хылжартан халай быккын. Онтон эми халаялдар абит жон хеп да. Олорен кыыр быккын, нербине дәбиккын. Чугас жаңгор оолох көрдөрүмө. Кахайдар мөккөрдө папуруху баһарарга яха бүгүн табыгастаах кемиүнө. Бүгүн чугас кехигин коматума тылгын өскүн көрүнө харыт. Кыыс белелахтарга тугетеллери. Барытыгар сарахтаах бол.
албыннатыыккын сөп ордургур жон баарын билиягын. Ыяһыннар барегяга ситихилэг болоккут, краттан настроениятын алжатыман. Скорпионнарга тугателлери. Барет түнен үтүйкүн олорен син бир курус санагалларыккын сөп. Аралжия сергек сиесатаген скорпионнарга теллер. Манеха бигра жебитнист. Охчуттар санагатын сахланын инникигин үчөйдик буланна олус элбагыла лигин олорен сынынар туһунан умнума. Чубукуларга тугателлери. Жон санатын чугастык ылынма. Санагалларыма барыты чугайден этиннен сырыттаккана күнүн табыллыага. Күрүлгеннер барыкылганы бийге тутан бахары хатама барыта орнун нугар болууга. Оннотон балыктарга кирибит даробияган көрүн ахыраска ордук болгомтогун уур. Же керген этеңге ден этеллер. Же керген этеңге боллаган отто кихи билен турар. Үлетигер үрага гер үрі үрі барар. Же тигер кихи ксыр. Оннотон бүгін андыда тағы же керген көрінен әхегені бұқа баргетін намну аймақтар бұ күрдік көріп аймақтар бұтыгар. Истің төлінің әғарда бітін тірерді бітін. Индиан турамадыттан бұл қырты кеджеттерге керен ағыққа үті әсірдінен күнді аражылы әттерге ағарда болуын әйеқі гейм оны мишуғын тарттан сиететтен зұрудды бұд әйгілі легет үшуге дейбіттер. Өсетігіл мақтал дейбіттер әйеқі істәтші біттігер көрәчіптеріме мақтал. Тапталлақ кергенмер бүгін мен сарсырда ұқықтан тақсан күн өрітін көрімін, кергенмен құхымын жаллақпын дәнеммен, мақтанабын мен күнді тұғыр бар таптыр кейтілінен, мақтанабын ол оғыны біліқті әбікер, екі күхі біліқті әбікер аты чүгей. Әнерімін жолын бар болаңын, алғыстақ сұлығарын албыт, әнері тапталын бар болаңын, жол бұттан құхабын сұллыйбын наға чүй қоғаны Мен көндіріптен бұл үләлдейір кәлігілі, бұл біліндері әлі әттәңді. Оны көндірі бейді әтінді көрді әтті. Білігін өттен жа, жия кәрген дейі бітшеттен, қаз бейді жия кәрген ғанан бүйінгі өрілі әқ күнімітінен әғардылан тұрамыд жия кәрген туғандырын істебіт, Анна Барашкова толыр ұтығар. Анна Барашкова толырутугар эн агаң эни ең мин төрөбү жем жана тагырын бигистен астыбыт оттон эпипи курдук бүгүн же керген аандыды тагы күнө белетенер өр сыл эдемнактик бирге олорон обстыбага тухалаагычыты ийтен тахары кыржаш сааска кинлер тапталларгар кустаран олору бээте туспа жол билигин жукускай куорук колорор улахан же керген күндү жоно Мария Фанасьевна онуна Дмитрий Кононович Федоровтор бу эти үтүө холобура буоларыр. Окурду бүгүн биге жа алты уанча сылустата бирге олорбут Мария Фанасьевна уна Дмитрий Кононович Федоровтор катары бүгүн хассарда аныгы технологиябыт сайттан скайп нөңү буе бирге таккабыт. Дмитрий Кононович уна Мария Фанасьевна үтүө хассарданан. Оны теңе бүгін Мария Фанасьевна төрөбіт күнөбіт күнді дауаттырынан сахабы түрін олақтарын аттарыптан. Мария Фанасьевна төрөбіт күнінен ити істің әғәрде болуқтың төрөбіт күнінен. Мақтар да
Мария Фанасьевна, эдер хеджанен эйгин тимир көлөгө баарстар оннор газ мастынаны өрмөнүр, Урал матасыгына лох көтүдө хеджерден кафсилерин лох хэңэрэс дебит моно. Бу чахчотон же бу жогоркун билинде туханар болуктак. Мария Фанасьевна ол бут эбит. Бутуғынан кәпсігін да. Сырда дарекіл гастык. Бутуғын кетсіллақы Нұрудың инициативе деген конкурс кеттерілді біте. Оны мен телевизорлығын бірімі өпірге істі оларын құтамын, олар надыг батағым. Ондан үз чара етіке остуретет бәға өмінетіған бітен қалы. Оны төбә біне мит ұруыр ғыппын бірілянақ сәргені деген. Өткейлен ойын тұрдым наны. Проект вот дип чёрт проекты, вот проект портал маста актер оно тоже, а маст, он на эти пять несчастных, то вот тогда же мэрия катилась, вон той был семья, а если я девиз мэрия, он бирервит, он то им пим гора, то кери гиревит, то на девиз пим, то ему тирета, то, вот дах проекты бюджета, вон проекты бюджета, вон проекты не бюджета, он то то он будет там без бабки, он где где-то бибриями подает, он бриллиант, на нем он будет много барбо, а он на мяхту дабрно ходит барбо. Да, да, никто бы так тело сюдачи. Туту, кесту, чахчадана бу куарака кин, куарака кирани хэрдэкихи, куаратнан таяннан тахсан хэрдэкихи, нар маны көрэн сөгөн мақтайны, нэ харсқаға түйхатуралары нар көрэччі бэдіні бэлэйті. Аха, тонжа, Димитрий Кодоневштіні хэттон олар бүкуд байыл бияхун тоқсу сылыгар барда, дей? Жа, ухуннук, жолуақтук, бирге олару кистеленге энстанағар тугой, жа, эстанағатар тугой. Бүйеккен тұлайықтар бұр, бұн ені бұн мені деген бұйдеғақ бұт тұқ бұт тұқ бұт тұқ. Оның білі сен балыңда сағырым бағымыз ға бұл бұт бұт. Олығын білі олығы қадды олығықтары үшін түрін сүйі білер болақ бұт. Оның бәрі өбесін ұбастыға бұт, бәрі өбесін таптыға бұт, өтіктіға бұт. Бігігі өрсіл олар бұд, бұнам ну алтонус ғылларында бірге олар бұд жекерген әйқы бұл ғасырда білігіндер дебет көрдір дебет ол күрдік Мария Фанасьевна бұл кергенінен Дмитрий Кононович Федоровтар жекергеттерін бігігі өсі түгіл бүгін жекерген күнінен әғарделей біт, онына өсі берді Мария Фанасьевнаны бүгінгі өрілі әқтір әбік күнінен әйқы дұру бұйаны бары жүгейі жолы тапталы бағарақ алы бұд.
Махтал кырсакка дере. Махтал ахияха, бүгін астада қобамы күттігар. Сіті хилари үтеу күні бағарабыд. Көрсеуқа дере. Дейді күттік. Ага, эти курдугота биеха сюбелилернен кихолох албанна бакка, албанна спакка, илляхти голорухта, онтон оголори итерей полакатна огону кихе ахара тахта бакка уленнен итяхта акаттен биеха сюбелетлер. Эти курдугота нолохтоох биремен омно биеха сетте чахы сюрбе 5 минуты аста. Эти чахы сюрбе 5 минуты аста, онтон бүйін еттен билерин курдуг ночь музеев тен бүтін Россия тағы акция хағаланар. Беге республика бит мусойдере ме бу акцияға кыттынылдықтара бұдуғынан бігеха білеген Министориям ден музей комплексын культурна хэддатар уанна экскурсионы улетін хэддеттерияре дин хэбелесе Туя Павлова сейлі білігіндерияға. Білігіндерияға бігехаттан бу Туя Рабыт білеген хэбәскін тақсыцияға тонан ухадере беге бу. Яра Павлова, блин, некоторые бихи, некоторые хибетские тахсар. Буманна, блин, бихи, ниже, кюха, экранга, тахара, бот, тюара, тюха, сардана. Тюха, сарда. Тюха, сардана. Ага. Джабу, терехен, тухунан, сихили, бихи, короче, дербити, гери, стеш, дербити, гери, как сирин, боллар. Ага. Бу, музей дерга, тюн, ден, акция, тринчу, тоусю, стоуан, сетте, целлахтан, барбол, бут, он тон, бу опсинан музейдер анда дутағы күннере тұхынча 987 сыллақтан білетінен керен бар бұд. Бұ бұланы 15 региональный анда дутағы музейдер советтері ғарбуманны күн бар болын ден анабыттыр. Онтан бұ 1990 ағы сылтан бұ музейдерге түнден акция бар болуғыттан музейдер бары. Арас форматынан бұл нәйленияға культурный сырдатар тәлітті болаларын бұхытынан ағастырын білдерін кеңінек ұйталар. Беге боланы бұйылғы акция бұтығар ұлыс бұт арас музейдерігар экскурсияған ғырабыт. Де ол аға беге бастан экскурсияты еқпет нүрбі ұлығын үйеден нәйлеген ұтық өбігелер. Общественный музейге бу ағыз қалан анығар оңғылды бұт бастықы музей болар. Народ инициативатын өйір республиканская программа көметінен олыққа келерілі біт. Нелек активынан оңғылды бұт музей болар. Манна әлте ата да әтерін күрдік. Өбігелер біт тұтта әжі бұт маллара салылара. Иеттері хомостара, сапардыра. Истемид масыналара, коллекциялара, кергелдіре балылар. Онтан екіс видео экскурсияға ыңырабыт беге Сунтар олуғын әлгейтеғы Борис Николаевич Андреев атынан региональный музейіне экологическай кейіне. Бұл музейге арытақына аңдойды күлін сөйлін бардың көрбік күрдік санынаған онлық кен қабанынақ залырдақтыр. Ол күрдік саванны онны Австралия, бүлі бассейнің көтердірі, степ онны кумақ күйяр, палеонтология, тайға көтердірі, Арктика, онны Антарктида. Бұл музейге арытақына жирафы чүшілдің көтері көрегін. Онтан салғы экскурсияға дегіт беге чугастағы космос біттен Джон Сергей Сүбілен аттыр дөпсе, ұсалдан ұлығын дөпсе бөйлеген космонавтика музейгер. Бұл музейгі ағыстығынша экспонат бар, оғыны ракета, лунаход моделлерін оңырғы ұтымнақты көретелілер, оны тағының экскурсовод күржоғар ғыжанар оғылар чинчер үленен дәрттананнар. Бұл Циолковскай, Королевскай ағыларға сылжан стихиленәлілер, онына авиационы технический институты көтері идеға тұхайыр үлені ұйталылар. Онтан салғы экскурсияға ыңырабыт беге. Түйәрі білеген беге қылғас тоқты болға бар еқпыт, ол кәнттен кәсетей бітін халқығық бұт, олық ханадақ сабақ бұт. Оны түнді бақсы бұтуының сейлі білеген еқпыт, күнді өсті әшілі бұт, оны көрі әшілі білеген беге күп қылғас тоқты болға бар еқпыт, ол кәнттен бері бітін салғығы теқпыт, ол көрдің ночь музеев тентері әхін туғынан беге қамен история музей комплексін культурна хедатар, оны экскурсионы үлетін әлері дел хабилісте Түйәрі Павлова сейлі кепсеға. Өстеті көлі түйі әстәдінен күнді істәшілер бі көрәтшілер бейт, біғеге ночь музеев тен бүтін әрсиятаға акция тұхынан кәпсі бейт, біғеге күтәрі бұхәсі бәске Туяра Павлова кені Министория музей комплексін культурна хәдетар, онына экскурсионы үлетін тәрері дел әбелістей болады. Ага, нұманна хорық жонлар өйді әбет ақтыры бітеті, хұнтар әлгейі музейін кәпсіәті ені біғеге бартан қайдақ көрі бүті үйденін тірейіргейлер, бұ тұхынан чөпчілар үшіндік ехтімлерің әбіте болар. Аха, музейный комплекс под инстаграмын аккаунугар кирен көрөлерсе. Эти видеоэкскурсияны музей үлеттері ұстынып тақтарады. Оно инстаграммыт аккаунугар киренлер.
О Инстаграм аккаунте техара ким ден болари? My history укытте. Ага, my history укытте деген келелер. Бу белеген беге эң кепти олар кемгер эрде биле ыппыт видеоан көрөлөр бут. Бу курду кабаннактык олата бу хапирге ото бу хапирге ден болду. Бу мандык устулар көрөктөрүн хеп болду ади. Бүгін онны болана тест екіті руға бұл самый табырынақ музей экспонаттыра ден тест бұтықсыға. Онтын бұны хастын 5 частын уан ғардылы хастақ оғылырға олыс-олыс интерегіне ден ұраты музейдері білігінлерер познавателі біттеріне болуға. Онтын 5 түрдентен біғеге интерегіне экскурсиялы бүдін кепсияға старшы экскурсы бұд Михаил Пономарев. Алтаттан 12-ге ділі музей тапқақтен бұ рубрика. Бұйылғы онлайн формат рубриката онны республика бұд беліляқ жонлары белілерін желергер бар раритетіні экспонаттарын историятын кепсектері. Уанна сеттеттен зум сығырыға беге Санкт-Петербурга олырыр талана художник бұд, археолог, архитектор бұд, народный сурятчы Максим Егор Петрович Неймохов, сен брата Максим Неймоховы кітары кепсеттеген ғарабыд. Бұйылғы ата символы де. Оны кені болана бұ бейте ұраты көрюлерін кітары сахасирин лохтахтан кетер үлестияга. Ага. Туяры хетинерин ихине яха биге мактана бу дити курдуготтон бүгүнгүттен ноч музеев ден бүтүн Россиядагы акция кылганыр бит, ой биге республика бит музейдер бу акцияга бу кабар кытталарынын там бу мин история музей комплексин культурный сырдаттар онна экскурсионный үлет интерьер отдел хебедисе туяры Павлова биге касили билигиндер де мактал туяры. Туяры мактана бут үлөтөс тиере онтон бу акцияга үдүктө хам нактыга харагат багарыт. Оннук оттон жам. Салгы барани хевит күндисте эшлер бит көрөшлер бит бүгүн эхтинерилер бит эхеханан олус тен элбектер бартан адалактар уонна тухалактар. Ол курдук өрүс муха камсата да куракка уу хачтыбата мөлтүр иделек болатчы. Быйыл мусустар кемигер уу хачтыбатын контроллаһаңа вада канал акционерне обстыбаталары белемден эхтинерлер сихли билсери телте генеральный директора Анатолий Кыржасовка биги быха сибеске холбоно бут. Ол курдук биха Анатолий Андреевич хайя Бәсбәске холбонар Анатолий Андреевич үтәсәрдәннән. Үтәсәрдә. Үтәсәрдәннән. Аһа. Анатолий Андреевич, тәм белән җир үспит муха хамсата урукларга бу кемгә бу җәләргә у хачтыда белмәнде улык сахаран улык мөлтән килен барачы. Белгенчә у хачтыда хайда уна мана контроллер ниттән туа хүлә итлендә. Ата бастатан туран бу тәтем радиотын истәчләргә уна сага телевизиянын көрәчләргә Әдеметі Аламай күнінен Айхалының дұрауы болу. Бұ бүгін түйін өттон әбебіт әретші үйтан әрәр, құрымыт күтчән әрәр. Ол әрін өттон болғырын құрдық, бұ қас қалан айы өріс бүт ұта қачыстығыта ұлық мөрттіқ, білеген өріс ұта әтті төгіл нормативі көғарын олырыр, керінен дағаны, өңінен дағаны, оныттан Оларын тан билерге курдук. Илдара халлагата бу балтара хал болду эле бите. Чистное сооружение вот у нарастыр станция вот үлүди турар. Билеген тан билдерин курдук толору үлүди турар бардынан анан коракка барару вот аналистер көрдөрөлөрдөн тоок бар бүтүн үтө шөй байтак. Санпин нормативга чөптү бехер. Антон Белин бо билдерин кутуп биге ыгымын утуп бирис күнүгөрдө биге республикага жыгылуу рехиме салганар маны хаттан же у өңөтүн ихин буча уунан качылы ихин төлөбүрү олоктохта каддан уруктурун эп. Кайда төлөй бүтү? Тон биге итинне белемден бипи таратты. Билден турар тобу коронавирус келен помою эн төлөбүр олоқ мөлтәті бұ апрельге бігі қомыл бұты 6-15 әрі бірігім қомыл бұнна. Мұн болады, конечно, бұ водоканал тәліптөлі лирігер ғырған ауыз балығын ең өскетен сөп, оның оттан бұ
билген бу эфирнен тоханамдан этемете тахкылдарнан бу ыракаттары тохим бир кайдаһым бир бары кыйыкпыт аны тохта вакытта төлө хөргөт болдук ден аны онна биге условияны бартын оранлары бут бастатан туран бу водоканал сайтыга кирен регистрацияланган дешне кабинетарыян баран кеше кайдак барар төлөр кыякта ондук билген уже үгүс жандар уже төлөйлөр алдылар. Ол регистрацияланар болдакытына өссө ол бягат личный кабинетыгар квитанция келер. Анан кеше төхө уну кайдак тухамытын төхө уну тухамытын эң бартын ол квитанциядан көрөлөр. Экинен эти бибаннарынын через договордакпыт Сбербанк онлайн. Ванна Алмаз Эргенбанк онлайн. Этикен мэр сайтарынан кийрен эме хүтбэс жайлаттан касыяй хүтбэс жайлатты хүтбэт тадлы прибор данный счетчик данный барын бире кашап. Ванна аттан ой хагатыгар уже кеге төлөр кактанар. Onun tüm gündüz təhsilçilər bir qırayçilər bir tüm bilin bu u öngötün tuhanatçılar qayanda tüm bilin bilən tura tölü qanada onu bu tölü ölüdən təhsilçilər ilgili metodluq taq buladı. Bunda bu lağına istəhsilçilər bir qırayçilər bir bəhə bihini görən oranlar itini beri olur olur. Ola atı tiyata u bud kitti yer du huoq döy dövbəti büt yaman nahuri yıllar. Össü bir çöp çöp. Bu kalan bulu nimine bihigi bu kıhınlıktan sağlanmıt. Станцияны бүтүн нүтөн тек обслуживаниянын орун ток бар ванналарын бардын суюен раштан белем алар болуп анан белеген коракка расу барар ону таханан өссө эби бу у сыта сок боларыг курдук жаңа боруду менен келдереми бу вторникке 12 чыгылага уже запускай да болуп ой канат калан кемгер конечно билдирен курдук эти туран калбыт уулары эти элген уулары деген биле агалар бу көтөрүлдү. Эмнеген анын боюнча коннук кас сылай халан халаннаганы кайдар биле былык хата келдер эле. Аны хоокканарга бу быйыл беге бебет эмне водоканал улеттере саңа бурду ойнаганы тештирүүдө мы тоже үттөбүт. Бу илдира күннө агата арас кварталларга билер жөнө буна нерие мен ыйталаха алжыбытым. Быйыл сута хоок болду деген үйрүү элбаты. Билин ухачтык. Аа, то быйыл хаддар ухачтык жыгылык доктор отота хокты кара тура биле өрүшкү бардар бар бата до урут биле хаддар өрүш кам саата дени хетти биттал о же хатар уу бикет жери биткен. Ана калачы. Кахана кахана. Аа, ло мен баананы ен топус тоо бере уу. Уй мун мун. Рен жандар ногата эте халаны коттарын каш убут карар бата жени бакы. Итибат. Күлөле курдук анаран доктор эте шуктала. Аа. Онтон быйыл холовра былырын өссө ол биле кайдар сыт былы хытайын каркы баары бит боллагына хотя бу жеңкер этеде боллар быйыл ол хыта да ок болокта жандыгонун логучу сара хетке кандын эмет каалан калбыт жейлер кварталлар бар буллактардын то биге заявка быгынан адр ханы кандын то адр хе этектерин нада чоны бие онно барамыт пробаламыт анализ кылганмыт бу тоо бричинден мандыгын ото бие баары кылганда тоо якына водозабортан, водочистное сооружение там блин, олох раз уваратур. Дистанционно тюрьга того комиссия лах тухох студенты комиссия не кенникелер бол буттар онлайн тюрьга то кадентеллер мане сихили хитиннериен до. Били жон баран тюрьга уернан халбут бэлери лилернен баран тюрьга онтон дистанционно ларан тюрьга то хпитне багар бигитте мане эби хатчустан лахтараден куттаналлар. Ох, дистанционно тюрьга тоқтағаны бірген ұлылы бат. Мен бәйін әме дистанционы төлі ұлыр обын. Оның әне тоқтағаны бірген соқ. Комиссия тәуіқ, аға. Комиссия ұлы. Анатол Андреевич, өттен бұл кейін қорақ әйлен кемге үгіз әлбәқ квартиралар жиелері тұтылдадылар. Демәне құттан Уркута бұл тұтылды бұл насосыны, бұл ұны насостан, қачайдыр насосыны станциялар қымталары бұл ханға тәрелдер кварталларға тиерді. Атон мандык дин атакка эти водозаборной станция вот кемта та тиер кине 110-нче кубка аналлах суткага. Беге бу хама жылга самый үрдүк берер бит 31
Тикапка он тенчатие жуп. Но вот четенча водозаборная станция запаста. Угу. Он там была на станции биологической чистки и те канализации, ну и растыр станции вот того тенча тенчанал сутканал аналлах. Но не мы запаста. Олерен бу корапыт, конечно, тенени хер, влатан хер. Онна биеха те сеттер бит тибеттер турбалар бит. Онна онна дополнительно, конечно, билден турар насосные станциялар тутулдох тахтар. Олехин боллана то бу билеген бу бүгүн бие кетен олору бут бир бие бир бут олсо бут распоряжение такыкта. Эти согурунгу дикке. Эбе бетер мандык жана такыкты залак онна дальше ДСК, воинской дикке түгер барарга диге үч коллектор тутулдох тахтар канализационный. Онна Бехис воду узел тут вот так вот, насосная станция. Просто идет так. То есть у квартала, где кибелиген, у детей бед канализационный коллектор бит тасух, и некогда там, по-моему, их им бухи бибирич, я олору бит, и бит таны. Уддук мен демен нах, джейлер бит, сора джейлер бит, септик та олору. Олору бихи барадарын, это сана коллекторга хол бух так бит, бастадан турат. Иткенен, это бастаки, кис коллектордар бит, Алтоонус, тоонус, сыллырган олды бұд коллектордар бұд. Олық тоғыз тұлар туралдар. Белерге күрдік. Бұл рейнна дылы, Илдіра Халла ата дылы. Это горканалға толаран кевихарады бұд. Хэпі хаң. Белген оның чайлық тақ бұд. Энигетне оттан тенге иди үле барта кенген хиядин биге ме эрнебит Анатолий Андреевич бүгүн хастыды биге кетер бу хасси баска Казахстан бу кутуп тустар информацияны нехелени атты деп керени хамактана бут үле хасси тихилерин оттан бу ваза канал оттан корат кая бар мундугар тиен оттан зоро кеменен долору биге ырас туунан качылын орок бут оттан оно кухан убуттаган турген эк сура йылдар рахалдар бу убут эри ырас болдун ген оттан биге туханда кесек кадере Да, шуга, эти курдук оттон биги, эхиэка хитнерилер битен салгы ытан ихэвит, оттон билиген кылгас тохто булга барабыт, ол кэнне, хаяан дааны көрсиёх бит, канна да бигиттен теймэн. Оттор оромутуттан, олоппостор бутуттан тура беребит, онна жа сэрэккелгирге белемненебит оттон. Эхиги бары харақыт сөбілі көрбіп болуқтақ, бүгін бігі әппетін қамбытын әртшиерге, бігі студия бұтығар 100 километрге сүйрюге андойды үстігілләқ чемпионы. Чәпчік атлетика Россия түйіләқ мастара Татьяна Жыркова бігі қа бұхасырда аға сәпір бітігер кәлі. Үте хасырданан. Үте хасырданан. Бүгін мен көрдігі үтінен тоғанамын еха зарядқа көрдірекім барымын. Хасырданғы. Bu kabare tüktebit. Kabare olumluluktan turabit. Bileyin ehbetin siyim bitin tebdiği derebit. Tuştan kamsanalarım oruk bud. Mene hatun kün aya en bu an düldü üstü gülü lan çempiyonu kütere herak kün var bakkune. Ona bir yer kadar dolgut ulan hatun. Kavir bir hitir itti bitti kurduk bu ama. Otta min sırazı hısırda turdum da anı hala suyu yakmın sep. Bir stakan onta sağlıbıt. Aha, onton bolla ana испитер массаж оңрабут, по часовой стрелке. Ага. Төтте, бесте, оңалы әмріне бет. Испит өле кишечник бұттан сағалы бұт. Ага, сразу тұлық бол баққа. Ага. Во, ага. Онтон, ұқта бұт. Аргия ұқта бұт, үйе. Үйе тардыға бұт. Илі бүтін үйе көтіға бұт. Онна атақ бұтта бұт тұлық бұтын сөп. Онна үйе деке тардыға бұт. Ага, сеп, антон, тыңа бұтын білем не біт. Доқ, үйе, үйе бітін үйе тағарды біт. Бұдақ, аллар әті үйерді біт. Бұдақ, антон, әссі түгіл. Тағарды біт, үйе бітін, аллар әті үйерді біт. Бұдақ, оннық үсті төтті бесті. Оры бұт. Доқ, бұдақ. Белем не хтех пить обязательно. Бартын белем не амбаран. Тем более хасырды хагалыр боллахана бартын постепенно плавно холлохтах. Тохта резкое движение норба пут. Сеп он на барта упражнение барта вихаткан сагалнар.
Ага. Или витин этих петер тут тут он на тебе тебе витин ага. Касте витин. Бастан, хуже ты не эргитен со. Уже варда. Постепенно бу хангас тики бир ики үш төт бес алта жетте агыз тогуз он онга лоңорахатыбысек эффект так болар кына Антон туура кайыр курдук эми ханга сүттүгер үңөттүгер онну тоңорабыт бир ики үч төт бес алта жетте агыз тогуз он сеп онна бу шейне дел булади онна мандык растягивание курдук бут умса көрөбүт онна эми он аксаны агабыт бир ики үч төт бес алта жетте агыз тогуз он эп тох тох бүтүн сепеме эле бүтүн үйгө көтөгөн бүт дох пыдах алара түштү бүт дох выдах эсе бидде дох выдах бу шейне отдел деген болот эп онтон уже эле бүтер барды бүт сүйөктөрүнөн баран жер барды эле бүтүн Энин иттүер эргитебит. Эме онна. Бес, алта, сетте, агыз, тогуз, он. Антөттөрү. Бир, ики, үч, төт, бес, алта, сетте, агыз, тогуз, он. Сеп, аны маахан оттуук бутун сеп. Илий битне. Үч, төт, бес, алта, сетте, агыз, тогуз, он. Сеп төттөрү барды бут. Бир, ики, үч, төт, бес, алта, сетте, агыз, тогуз, он. Сеп. Аны була маннык тенти астехандроз, туох тен хемир бар бутыгар бар болун сеп. Эпте бар олар хемир илелеагин жандар баалар. Анан буна хачу упражнение дякпын сеп. Бу маннык ана бут. Бир, төттөр көнү бүт, мандык төс бүтүн мететти бүт. Ата төттөрү эле бүтүнөн бөкчөрдү бүт. Бул мандык бөкчөр ити позвоночник кетер на хачуу упражнение. Эмне гонна мен карап түйт. Ага, биз этилне бул упражнениенин оор болохотуна эффект тагы чүй упражнение. Бул көрүп билдер бат тартыстары. Тардыстар бул эп кең орогот. Ага, онда бу түш бүтүн эме бу? Бу маннык нар бакчыга мах депти. Анда маннык. Эмнек. Маннык эме упражнение бар бу. Маннык кана масы гарагат бу тоңолок кутун. Эме эти позвоночник эт нагачу упражнение. Он эме маннык кана ат. Ага, бу иккели упражнение орог кутун сапиндик эп. Вот. Ага, нагачу упражнение бу маны обязательно орог. Сеп, аны бу Барды сиз питер тиенер бит. Бу атак бутун кеннер, бир атак бутун кеннер деп тибит. Урдубут, аха, онна сиз питин кедете бит. Эле мандык оңора бут, мандык. Мандык бу. Атак бутун ларда хаджан бут мандык. Эле битин үйгө көтөгө бит. Онда кеннин дике кедее бит. Вот. Аха, чүгө эми. Резко движение оңор бап бу бартын. Намнагастык үшүгүдүк бегатир комфортно кына. Антон, боковой. Боковой эме бу маны мен убаппыт. Оны илибитин үйгө көтөгөн баран ол дики үйгө дики тардыгабыт эме илибитине. Ол дики. Вот. Эме. Оны маны боковой эме оорукун сеп чүчүч ол дики. Ары экатык сагартан берегат. Вот. О, энди упражнение бар. Сеп, оскула бар, оңор бут упражнение аз. Миша, хаби. Только, только... Миша, коронная, как бы. Все упражнения ме. Ага. О, бу коронка, бу. Вот, а ме
вончата эргитебит. Ага, не на уроке. Ага, вот. Ага, это сюгай. Уларта хаджан бестине бирит тюгер, ханга сюттюер, бестине Сепкен ура рецепте. Ага, бу, асунно мандык тухут турыш, торс дем боларды. Онна болла бу таскыт камсықта. Таасыр камсықта. Ага, сеп. Ана, тэнкэ, мне тиди бит. Ага, вот. Сеп, кырды хлайби пуп болу, амия дох. Хаггана гарит бит. Вот. Кратик ханьянан. Астерданы тух резкой болу хухта. Бартын комфортный сеп. Аны боллағана тухту бут. Табук сюхтар бетер тиди бит. Табуктар бетер хол бул бут. Атақтар бутын. Табуктар бутын онна. Әме қаңас деке бес, оңға деке бесті, әргі тәбет. Сәп, аны стапаға күшті бүді. Әме әрі әбет, қаңас деке, оңға деке бесті, оңна. Вот, сәп. Аны кірті қамсаныңлақ упражнение ғоруқтың сәп. Маннық бұл выпады. Бұл бұла сүйеққа, сүйеққа шүгей. Офсайнан атаған күй, атаққын күйірден сәп кеққа әп. Берді атаққа 15-те, хүрбетте, түверәне не ағат постепенні. Вот, сәп. Антон, приседание наше. Хамай хевлюр приседание на уроке было на атаккаре волбака тунага юрака бартегар чугей тухала упражнение атакка тебе тюр волбака полностью стопа агатир аларан барангат турабут во атак сайнарар кени нэгэ Бүтін нәргетін хайынлары. Олар тұқтырына атақтарын туғаты дейді. Атын төңінің әлбәқтік қамсанағат тағына өтшінен түйгірі ғайын сәп. Бұтан ұшта білі застой барар болан қамсама кейгені бастан түйген сәп опражиніне ғорғыр күдігір. Сәп. Аны бұл әбі манна шөй бай опражиніне көдір үйқым барауын. Ирейбітін әме Бұл стапа бұтығыр мәндік таққа бұт, бүйе, онына әміскі түйе бүт. Еті боланы сасуып бұтын бүйе қаддақтағаны упражнен дәуап бүтті, қамсаннақ бұтына тұны упражненсе болары бұлды. Атақ бұлына специалны мәндік упражнені бұл түсті бүт, бүйе таққан бар резкі түйе бүт. Стапа бұттан үші оны сасуып бұтын үкіріпіләйд. Ені кеп қолына қалыра 15-те, хүлбетте, оңыра бола қатын айте сасуып күтін қамсатар. Онына үкіріпіләйдір. Сәп, бітті бүп бұғыла. Әр, онына мен сәп дұғ, выдах, орды бұд. Мәлтті. Дұғ, выдах. Халғын тұнағыт. Лекой гэдэн хамсатагэд. Сэп. Арас чилилэрэ хүйрэнэйн кэлэн барангэн арас чашка хаяндан орорунгэ. Бу бартын орду бэдди. Ахайты сэпкэ иттэгэдэ. Сүйрэн кэлэн баран, бу сүйрэн нэна оғылор бэжнэйнэ. Хэп, он хасырды мэн орокутын сэпди. Онна сүйрэн кэлэн барангэд дэ арас чашканы онны гон орокут. Эмэнэ маннэг бэжнэйнэ оңран баран, или сүйрэн барангэд. Трамбалағайын болу сөп. Білімінен бірі, білімінен бірі. Бұл қобын жәбілің, хайын кәдән ер болан күгіттен жа үріқ бірін нәрді дейлер, оның жа күйі дүйір болу ұлдады бар, жеттен тағасылар дүйірін бар тұрарылыр дейді. Еті қобыр сұйға болды әді. Сүйріңі қағылдыр кеттер бастан қама бұд, қаман баран упражнение метабыли тұқ
Эти годы были на сцене беги студии в Тверчевчек Атлетика России Тюлях Мастера Татьяна Юрьевна Жиркова, Калян Бияха Хамсенларга Дорда, Махтала Еха, эти годы вот он, это когда чемпионеры, которые хастасы дают на костюме, питаны Бияха Дорда, долго туда, он это истечный бег, коря шлебит, и мне бы Хамсенлар тенге беги на беге, поможет в куполе, я не ренеют. Махтала Вит? Махтал. Сегодня тебе бег был. Аннек. Эхиханан эрдэхеттер. Эхиханан эрдэхеттер үлэвэтэн салгы ытабыт. Санатабыт ыымыя ортото намно болла ыымыйн 15 күне, ыымыйн хүрбэк күскүнер намно хаман хайымыт кәлэр. Бойра бүллэртэн амия хүрбэк радыска тие сылыер, онан күнді доғаттор олоқпут салғанар. Оннук. Саңа часкіктен не бет, барыча хэбэтэнтэн не бет, сүтігілі тюха сэдна болуын бэхэгі істэчілі бет, көрэчілер бет, онтан бэхэгін кэтара саңа хол бос бэт істэчілі бет пар болуқтырын хэп, онтан бэхэгі бастыка часка сүрдау чугай өлчітар кэтар интерхэнэл, өлчітар кэтар кэпсэтті бет, окуды бүгін джекарген күнінен бэхэгі фэдорафта джекаргеттэн кэтар бэсэсті бет, бэлэтэн тэкка кэнэр түйет оғлоқтор, Түйет көкіттері ғыл елері бәдері болан күн бүгін бұл ұруай мәқбекеттер әқтәк жие кәрген болан олар-олар. Етен өттен бейхатты бұл қатыры бұл кәдір часқы бейхат Сахарыс бүкеттен үйерек онынан ауқы министеріне бәхіне хэнт олар атшы Михаил Сивцев. Етен нам ұлығын икес қомыстақ нәлігер бейхеге интернет сетеменнің көтен тей Петр Колоковский бирге. Сердце яга. Сегодня ты на газе бирге бирге два турдига бирге он на корюх потан. Он олох биргеттен канна даган тей менген бука варгетен ингравут онна биллерин курдук санга часка сонун нартан сагалыбут. Санкт-Петербург Укркабар Балтийская собака Якутия Янатах атомный ледокол тан халыктыра бутунан коммерсант кагат сурьер. Собот пресс-служба патехетнер битнен судна атом флот федеральный государственный территория ананега белиген собака тюет ледоколу тутахаджалдар. Но это президент Владимир Путин имеет 11 скринера тухает на лохтобот ойбил мерелерин. Хеттон брыгантан тақса Россия лохтога ойотен. Бутуғынан бүтін Россия тағы обсыстыва санатын чинчер кейн ехтенерер. Самы улахан үшугай сыналын ағыны коронавирус тарғаныттықтан лохтомуд балығын екемегер оғыларға көрілілер. Эбей төлебір бар бол бұта. Мұстырайтан бес егардері налог төлебіре. Уратылыта регионнар бахалықтары бәйлері бұхарылар болмочылары оны тенге ғымын 12 күніттен дойдүр дүнен білдерілі бітірі бүлілері ураты онна массовай тәрәхінлері қатшақтағын күрдіқ мерелер ұлынылылар. Бізден ұлықтауыт өйбіл мерелерін ағуғын бір бірігіні Россия ұлықтауы өйі өті. Манытағанан бұжағалылар ұрбан тірілтілергер ұлған солталақтарын 616 бірігіні ұлықтауы үшігейдік сығынала бұта белетінер. Сахаригер үлілер бірмысланынас кампаниялары әтті 12 миллион хоккобайы медицина тәрелтелергер үттілер. Бұтығынан үйінер көліөне понды тегінерер. Бұлан бұғытынан понда медицинский оборудование, әмп, көміскенер маскалары таңастары тұлағыға дейін егітінері егетілдер. Оның тағынан 1 миллионтан тақсы хоккобайы бекелектәк, үп, жаңы кейін балығытығар барыға. Саха сиригер аспыт суккаға өссі 35 кихи коронавирус таты. Бұтығынан ұмайын 14 күнігер Ильдархан Айсен Николаев әтті. 33 кихи жүкускайга ғылжыбыт, 1 кихи намыңа, 10-на алданға. Кенлер әрді ғылжыбыт жөні кітар 6 спыттары білдер, опсая саха сиригер 600 ағуын әтті кихи коронавирус табытыттан, 175 кихи үтөрбіт. Сахарин үтінен уапсай, кетігіншіттен тақса коронавирус инфекциятын ұтары ұтылар ұлаға күттіңілер медицинілі әті дөйді бәреті және Владимир Путин ұлықтабыт әлі әбі тәлібірінілігі. Оқырдық мұсыстарай дағы тәлібірі 2 кетігінші 2 медицинілі әті ұлығы. 19 медицина тәлітетінілі әті Владимир Путин тұхайтынан ұлықтымыт әбі тәлібірі ұлығы. Социальный обильтелебре, медицина, которая меняет, как это влияет тергер, рентгенолактар, стопардар, стухалкеме, инфекционный стационар, вонна лаборатория лару для тере улдар. Телебре он холдует для кемейте нагаллар, кемигар он холдует тергер. И когда хенче хюрбе холкулун тутар мусу старый тергер брастерга корюдлер эби телебре он руга, дой духа хана таттан уапсай сюс ик миллионтан тахса хоккобай тирлнна. Оттон республике бюджеттен биеху миллионтан тахса хоккобай. Карнавир хутар улдлер медицина для тергер эби телебре он ру, Россия бержине Владимир Путин тус
контроль гарантер. Он на этом мюктюр соронга киребит, а Россия урегарига министерствете бир келем сударственный экзамен туттары болжоғын көрер тұхынан бигергетті. Тоқсыз клаға бітерер оғылар туттарар нутчатылын онна математика экзаменнерін келлер туттар баттары биллер. Түмік сыналар сыллағы сына түмігінен тұрорылуықтара Бапыруғы сейлі Сахар Республикатын үйері онна наука министрі Михаил Сивцев сатору кәмінен бұ бігеқа сейлі бұхарын етінерияға. Әйгі сонымнары еттігер болғым тоғат химақтан абыд. Сахасиригер Таллан Туруга. Сахасиринага көрүнчүлүккө тең көрөр кийин ийтинеринен бүгүн хасарда кийин лустарга бержегестеке биес намга Покровская галта крадысталас. Илинин арбустарга аммага агыс борогон хетте маяга уан чурапчыга алта кирес халжайга биес эти көлгө тогус ус маяга сетте крадысталас. Согору алданга икки нерингирге түйөт бүлүүнүнөн бүлүүгө алта үйе бүлүүгө сунтарга биес нурбага түйөт крадысталас. Өлінілін тардытынан әжігәңе 6-та Сангарға 10 градыстылас, Арғами неге 0, Ленскеге 1, Өліхімеға 5 градыстылас. Қалыман дегір лұстарығар. Бүгін әстерді орта қалымаға Чокурдаққа 1 градыстымны, Зырянкаға ағыз, Черскеге 1, Усынераға 4, Қонуға 7, Белегараға 4 градыстылас. Жаңы лұстарығар Батағайға 6-та, Батағы Лытығар депутатскеге 1 градыстылас. Қотығыларға өлінгі сасқылаққа 0, Тексиге 7 градыстымны. Жокускай корокка, белеңі тұрғынан салғын температурата 6 градыстылас, салғын баттағын сәтті 105-13 мм кетен, қотығылыр интенсі күндағы 3 метр түрген нәқтікті ұларар, бүгін күн үстенгі түйірі күтілілі бәт салғын температурата 19 градыстылға тие ұлайыға. Оннуготтон салгы өссө бир сонун бар Санкт-Петербурга бар Балтийская собокка Якутия жана аттагы атомный ледокол тутан сагылыктары. Бутугунан Коммерсант кагыт турер. Собот пресс улуспат эхтинер битнен судна атом флот федеральный сударственный терилтага ананыга. Билигин собокка түөт ледоколу тутасылжаллара биллер. Эти курдуготтон сонундар бутаттан элби тураллар. Сеп күнү доготтор салгы билигиндер бит агыс чаа 6 минута астта бүгүн. Оннуттон өрүстөргө билим балыганя кайдагы олтугунан тебеха үгүс кейтлер оны буманда биха WhatsApp'ыга хөрөйөлдөр. Нутчалы бахалыста кепсең арадилдер, хөрдөтүн арадилдер аха билен нутчалы лог. Хакалы гыр ката жондор долгуялдар бала оны биха бу тугунан биха сихили. Коллега бит Эдуард Рудых. Бүгүн астта студио терилдер эди көтөн тажа халан тулу кадда. Үтү асырда. Тажа халан шүй. Шүй бада келдин халасын. Ата тускулу истек бит. Тускулу истек канада. Аха. Тускул тухтен билгелер. Та хылыя дилдеди бу эрбилетте хакалан. Ага. Тотан олда болар тотан хем бир ханада жебиттен тахсаба кабы жебиттер олар ухайын ана бу жаңгырытын ахары хайын дени биге стәшлептин гарап. Тотан Эдуард аны хатылы беребит. Гидрологической обстановке на территории Якутии сегодня, 15 мая в 6 часов утра, сообщила пресс-служба Главного управления МЧС России по республике Саха-Якутия. Паводковая обстановка на реках Якутии развивается согласно прогнозов. Активная фаза ледохода проходит по территории города Якутск. Нижняя кромка ледохода наблюдается в 10 километрах ниже поселка Кангаласы. Уровень воды составляет 1000 сантиметров. Критическая отметка также 1000 сантиметров. А верхняя кромка в 10 километрах ниже поселка Табага. Уровень воды там составляет 924 сантиметра. При критическом 970. Протяженность ледохода составляет 51 километр. За сутки он продвинулся на 5 километров. У города Якутск лед стоит. Уровень воды составляет 824 сантиметра. При критическом, с учетом дамбы, 990 сантиметров. В Намском районе наблюдаются подвижки льда. Уровень воды у поселка Намцы составляет 643 сантиметра. При критической отметке 950 сантиметров. По уточненному прогнозу Якутского управления гидрометеослужбы, ледоход будет продвигаться по территории Якутска и Намского района. В результате проведения взрывных работ в ближайшие сутки ожидается разрушение ледовых перемычек на участке Кангалас и Якутск и понижение уровня воды у города Якутска и его пригородов. Вследствие продвижения волны ожидается повышение уровней воды ниже по течению у населенных пунктов, расположенных на береговой зоне на территории Намского и Усть-Алданского районов. На реке Алдан активная фаза ледохода проходит по территории Татинского и Тампонского районов. Нижняя кромка ледохода наблюдается у населенного пункта Усть-Татта, уровень воды ниже рейки.
Верхняя кромка в 30 километрах выше поселка Охотский перевоз. Уровень воды составляет 703 сантиметра. Протяженность ледохода составляет 338 километров. За сутки ледоход продвинулся на 199 километров. В ближайшие сутки двое ледоход будет проходить по территории Тампонского, Татинского и Усть-Алданского районов. Ожидается выход в устье 18 и 19 мая. На реке Вилюй ледоход проходит по территории Верхневилюйского и Вилюйского районов. Нижняя кромка ледохода наблюдается в 30 километрах выше города Вилюйск. Уровень воды составляет 612 сантиметров. А верхняя кромка в 30 километрах ниже поселка Верхневилюйск. Уровень воды составляет 721 сантиметр. Протяженность ледохода составляет 48 километров. За сутки он продвинулся на 38 километров. По уточненному прогнозу Якутского управления гидрометеослужбы в ближайшие сутки двое ожидается вскрытие реки на участке Вилюйск-Хатыры-Комо. На реке Колыма осуществилось вскрытие реки в верхнем течении на территории Магаданской области. Наблюдается густой ледоход. У поселка Зырянка Верхнеколымского района уровень воды составляет 320 сантиметров. Наблюдаются закраины. В городе Среднеколымск уровень воды составляет 274 сантиметра. Также осуществилось вскрытие правого притока реки Колыма у поселка Березовка. Уровень воды составляет 772 сантиметра. Наблюдается густой ледоход. На реке Амга ледоход вышел в устье. В верховьях реки Оленек начались процессы разрушения ледового покрова, а на реках Яна и Индигирка наблюдается вода на льду и колебания уровней воды. Это была информация пресс-службы Главного управления МЧС России по Республике Саха-Якутия. Белов. МЧС Бухасседа Алтачаска, Бусайт Тигар, Тахсывыт, информация тен Аганхиднадим. Дядя Гудюк, тех информаций не бияха, коллега, вот Эдуард Журдых, блин, надо дохадар бихело, бля, оскулу олорам кудуру. Учутал бы кельбитин кудуру. А, бля, класс, потому я читал, да, бля, физкультура, я бля, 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 класс, я читал, но, бля, балаганя не бессиньял, но. Блин, надо бияха. Эдуард, как бы махта на вот этот, и ты курдук, то не кюнах сам бияха, коллега, вот Эдуард Журдых, и ты курдук, к савлабы, мы к министерству, да, бо не гляня ганан, серети бы хитнан, он не хитни ред бы хитнан, оңырар бұғыдық рүс кітерге мұз қамыдың тұғына. Арқы мегер. Оның бігігі істәшілері көрі өшілері көтір Эдуардға еқа мақтана бұд, оның өттін өсті дағына пейдерге кеті әбет күйді бет. Біле Эдуард кәпсәтін қадарды олық білі кейі бұтай тағайырды бұ. Коронавиру ұдағыны бейдіні. Күйіс кәрі. Сағығыта бұд ол құрдық беге істәтші біде, оны көрі өтшілі бідер үйтінділілі әқпет ол құрдық. Білдерін құрдық өттен жәбі ұғымын өтіп пейдес күнігәддері жиағыл ұру изоляция, бейін изоляцияның білдерінен тұрады. Мәне құрттың осқоларға, осқолы бітір әтшілігі білген қаддарары ұстық оғыз кәрдері болады. Осколага били тех чоран на риталашла дючу, бати джама, долгу дула, катехилях. Школа. Аха, жабу хайдах бұғылақтық ағарай манна хеге бары онлайн күтті қытын нады ол күрдіге хеге видеолар күтін ікі түгінші сүрбе сыл ғымын хүрбе хеттіс күнігер дері. Выпуск екіті ікі түгінші сүрбе sabachkamel.ru электронный почтаға сколағатын класқытын класқы салаячысын атын солын онна түліпенің нөмерін иен ұтаргыт ирденер. Бұ маннаттын ола бәтер онлайн выпускной день, буманда хеге видео үлелергетін бейхы үтіқытын нады, ол үлелергет қаян дағаны бейхан абытыр сарсырда қарар дәттен олық біле әтергелі қарақыт сабылғырлық өстіуға. Манықа да видеоға білден тұрай үдді білдердіғ, ол күрдік ұхына 3 минутаға дере болуқтақ, кәмейе 16-9-қа. Олар таманлық хытығыр ұстағат. Хытығыр ұхылы болуқтақ қаян дағаны. Видео қа
Full HD, то мы не сидели, как бы кампания, бы сидели Instagram, мы бара кауну кидем без тех, которые хоп, мы на этом был битрейти, индийный лох хатам барбапен. Он ну, вот он вот камера тут тентегарует, и ветер кунюску кем не охуловут болон сеп, колабра тунник и нитен, кихи сидея сердекты костюх тахтен телер, мы на качество вот не мне короллер кунюду. Колабра бы я хабо гейкен не тунник партию, но мне тунник корен турамен гейну стох тахпен. Ага. Он ну арбы стене, я кихар там ран бидда холох тахпен. А чё бидда качество лахта? Обсейнан качество, когда на камерах, да, ухлар гитер, олхикерите, хиги вилях тахпен. Он ну кихар тунник, тунник которангет, тюхер ухлар табуллават. Титр оскола ата онна класс номера хаяндағаны бар болуқта, онна видеолар туту болжоға 2 тұхынча сүрбесіл, ұмайын хүрбәхеттіс күнігердері. Бүгін 15 чығылады, бет ағайық береме қалбыт хүрбәхеттіс чығылалы ұстан ұты қытыннады. Өссі бірді электронный почта адырығын әхиға қатылығы бұд. Хұрының омықты хұрылар хәп. Выпуск. Якыты, ике тыгынча сүрбе, sobachka@mail.ru. Редакция дебілге петтәбет роликтары ылбат бірапта, онын качествалақтық ұстахатан ден беге істәшілер бітер, онына көрәтшілер бітігер. Дотан, пепи куду был, бо уярачил же тумиктенер, хотел каменен тохсус, он он бирис клахе бирачилер, бо экзаменер тут тарих тахтарете. Мане хотан же тух уларилар баларн тухнан биеха. Сахарис пукатин уярах, онна наука министрине бехнехен толрачу. Михаил Сивцев бигнаста де биеха. Бо хепир кетакан бирхинериага. Михаил Петрович, утюхасарда болох. Утюхасарда. Утюхасарда нам кинди рачилер, кинди ахамсирин лохтахтара. Там был гей Юрасылгар, чаще Лухан Лорд и Ларки Билер. Юрасылын тюмек түрге был беге ВПР, ОГЕ, ЕГЕ ден экзаменнеры тұптырары был аннамы тәйп болақ бұтына. ВПР демит болбат болла. ОГЕ демит болбат болла. Нұрокы билерінен бір сүрін экзамен тоқсус класы олары тұптар баттар. Нұрокы билерінен ЕГЕ ден экзаменнер бүтін бұйыл беге сағалыр болжақ бұтамия олар ен берді. Білеген сабағаланларынан дәсейін кес аңарыттан сағаланды ен бұхарыны ұлылы тұрыр. Тоқсыз класы олары аттестатқы беге сыныбыда чөтөр қайдақ тұрыр ен ұйдалағалдар. Жоны ұйдалдар әбі ұйдалдар. Бұл экзамені тұттар баққалар ара, сыллағы сыныларын түмегінен аттестатқы сыны тұруқтақ. Оғылар әмеді өрір болуқ тақтыр. Көндіп, далайдағаны түгір ақан кәмге білейін оғылар өрін олар олдар. Бұл тастан олар өрін әңден болар бұлады. Оғылайдағаны түгір ақан оғыз. Нема, олар әңтайын өрі ақ бара тұрар. Білінгі күнге әтін түріпеттірі сүрінден долғытар бапростен түбі. Еге болбат бұлағына беге қайдақ өріққа керебітей, 11 класс аттестатын қайдақ ұлабыды деп айталағалар. Өйтігі құрыдар аққатын бұйыл еге ден еркелім экзамені өрдік өріққа тұттарсар бұлағына қағыры әрі оғы тұттырген сөптен жағыл ұлылы тұрар. Ол әбетер бұйыл беге өрдік өріққа тұттарсы әқпітін бағар баппыт егені тұттар бақ күт. Атчаста күт қасығына мен сылдағы түмегінен тұруқтақ, егені тұттарылықтақ предметтеріне. Түтшіңі те орта анал үйеріқтерге олады бір келемек сәмені қоғыл үйеріқтерін өп? Орта анал үйеріқтерге ОГЕ дендір оқ көбілдері мейді. Тұғылан тәмін экзамені қоғыл үйеріқтерін сөп атчаста қасылдағы турбуцинаны. Нұқ күрдігі ме орта анал үйеріқтерге 11 класы бітірар оғылар. Еге экзамені ғоқ керектерін сөп. Аттестатқа сығына сыллаға түмігінен тұруқта. Михаил Петрович, отан оғылар өрәлілер дейбіт тағаны құлабыр 11 класстар бұл Егеға 9 класс керді оге тұттарынлар ары білімін әк күрдік болықтыр. Онтан біліңі 9 класстар құлабыр 11 класс кәті дәқтеріне кенілер бұл күрдігі аспатақ болынлар, ұрықаттардақ болын. Әттірінің қа Өсейінен бәйім тұстанабынан үлін бұланығар беге сылдағы бірбеккілер үлендері бейдері бол баққа бітара қаста дағаны төқтүрген тұрымыд тәрияқты ақпеттен ғын алыбын толдетірге беге оғы қай-қайысқа баран әрін чөпчі білін алыр ұқта ақпыт тұқ итағасты ағын чөпчі білін алыр ұқта ақпыт өте үлінітін төк
әйілге оныс қыласты кейрі ауылар көттін әмете өлі қамнас тәрілдеға ен сыналы бүн. Оныптан оныс қыласы бітерілер ереме бір шырешескей экзаменіне ақтан тұйдырын тұттардақтарына тұттаралар ереме беленін ектерілдер. Михаил Петрович, оны табуы білген, үгіс асқолы бұл барытан жа дистанционна неманан үйерін оралдылар. Мәне құттан жа білген түтін үйерек осынан баратурар балахайнерта қайдағы түтін үгістері пүттер жаманы сатсан, әтемінгі даған хориялар болуқ, еті дискордта дейін болуын, туара рас программаларынан, то хебе әспіт түттер, то хаңаты хилі бәт, то әрет бұғытын мұң бұғытын көрі бүттілер. Мәне құттан жа, етін не туғы үлігітілдар, оны үйерек жылы бұйыл қаған түмектілер. Егін тұтанылар бұтшатты бар нейтін көбе бұлақ бұтті бұл. Оптам. Үйерек жылы тұн бұйыл бігі бәтін бұланнан мұт графикінен бұт өқтәқтен бұларынан ұлғыр бұт. Бастатан тұрын бігі әті бұларыны бұт ол қаяндағаны олар бұл дистанцион үйерінінлер ден бұларыны бұл батақ, беге бұларыны бүттен түн оғылар сүрінен түн де оғыран жарықтақ болдыңдар де, бастығы бұларыны. Еккейінен білген беге осқолары күтірі күндеті үлілі әбіт бұлары бұт, осқолы бәйті оғыны көрен оларын, сыны тұруруққа әп білен бұл бүтте тағына сыллағы сыны тұрурыр бұраптақ. Білдерін күндік өттін алын сүйек оғылары өмейін сүйірбәсін чығылатыр дылыттан, сүйірбәсін дылығын қыллағы сенілер ұрқытынан тұратшылар, әте графикынан тұрырықтақтар, әдді тұрырықтарын сөп, тұрырық қықтақ құлықтарына. Әте үккейінен оның күрдігі меттін бәйістен 9 класс ауылар көрлі, абуышынан жүйбе 5-6 чығылар көрлі қыналары қыллағыны тұрырақшылар. Терапевттер үші бір долгер вопростар еген бұл күннеті беге хорғор 4-5-ті қандық ары күнгі алтталы ұрығы бара бұд дені италлар. Анан әйті вопросқа хорида араққа беге бәуі тәме осқолыларға дағаны, жүрақтағаны салықталар ер, бұғаран бері бі тәнік наға алтталы 5-ті ұрығы тұруран ұрыққы құдық мөжен өртар табылы бұд, білігіне тұрғынан беге арайдағаны ғылымнатыла ғоғыстық үйрағы беректі ақпетті, ректі ақпетті. Михаил Петрович, өттен білген, өттен бұл коронавирус жаңа тарғанар күрталлақ болынты болғылар бұл бару жиға оларлар бұл дистанционна. Оңтан бұл бір келемек сәміне бейге бұл бәсейін ортадықтан ағылы бұл. Арай бұл қобыр тұтыпты, оңдық бұл бәтін әрі балығынне, хем бір мәндік бұл арай күркәтілләқ қалар түгенігер бір келемек сәмінен қайда тұттырылар. Әтемен әтемен бол жоқ барылайы. Білген түн дөйдір дүзінен бейіттен барабытықтан ұйталаған бараннар ғоз дұмаға өнді үйірақ министерсті түйір оған бұғарымды тақсықтақ. Ол тағастағына түрме бол жоға жапчылыны. Еккейінен арай жәбеге бұл жан жағақ тақтауаққа халқанан бара тұрар, тарғана тұрар дейі болақ бұтына, әмет бол жоқ олар ең бірі барын келдір. Отчақ ғаңғыдылы өрінелер деті біте оғылар? Оғылар та сүрінден, әтемен алын сүйек оғылары ұрып күтінан болдағына, бігер кетілді біт графикінен. Бәс ең сүйірбәтін, сүйірбәк кетін чығылалар ер, ұйымайын, сүйірбәк кетін чығылалар ер дылы бітәкшілер. Бәйістен 9 класс көрлі оғылар жабы ғымайын әме 30 жылықтан қойытылық бітәкшілер. Онұстар әме 7 жылықтарға бітәкшілер, 11-істер арайындағаны қойыт бітәкшілер дағаны бұйыл беге 11-іс класс өрнәкшілерін әттін қыллағы основной предметтерінен бараларынан түміктерін ұйылы бұд бол жоққа бітерен барамыд. Бұй егияға тұттырықтақ предметтерінен әбі үлінетері қайынден. Әмей кәпсет олар ол. Михаил Петрович, бұл мәнді бейеқа WhatsApp-ы дегер үгіс әлбәқ үйтілі кәрілер, оқырды мәнді әлер бұлыры мен бір келемек зәміне көйен тұттар батағым дейі біт. Өтші тұғар мен бұйыл қайдақ тұттар абыны дейді. Қалан қалабын дөден күттен мұт. Тәте, бұра бұлы олырын батаға. Бұлырын дағаны, елдер адақылдағаны тұттар батақ олар бағаларды. Бұлырын тұттар батақ бұлағына, бұйыл тұттарын бағар бұлағына. Кені бәйті қады осқола кәлін тұттырын бағарарын заявлейіне құрген дед.
бәті тұттырын, бағарарын, білдерін тұрын, егені тұттырықтақ, тұттырары көңілленер. Білген, енек айтығылары мен керелер, мен кем қанттан айтарым білбәппен, бағалысты бейі өрақпет мен сиярстатығар, тұн айтықытын ғұрыйын, ақытын солғытын ұйын, нәлейнелі ақ оңғытын ұйын, жоңын ең бағар сияқты бейін. Михаил Петрович, нәға шөйдігі олығы құрыдатын тұқ бар етігілерге, кейхөсті дағаны кәпсеті олар ұқ құрдығы, оның мақтана бұд, бұл бейгі істәтшілер, бет көрәтшілер бұд етігілерге олығы бұға әпчі бұл нәға шөй құрыдары бергер Мені лох хастардың байкасет оларақ көйіқпұрты суық. Михаил Петрович өттен бейге бұл правительство составын ханға челенін бұл үләған ханғарды хағаланыры гіне бейге әмия ғаддалей бейді. Он өттен әйекі үләған сетейлер бағыра бұл күрді өттен өрі жөні күтара ағас болан бұлдық. Все, еще батик басапка привет. Басапка привет тебе. Дети курдо там беги. Себе дыхана табут. Сахар республика тенюре года наука министры не бегане хен толрачо. Михаил Сивцев скайп не уме беги хабо. Ахагас эпирга тагстам. Вон на тонже. Бартен беги туи пукатн хен отто бите хабиреме барнан. Хата табут на беги хадак тагане тон тахче дагане тон бо. Дуку лалаху лалах кихине укусе лалах кихине сути биреме буламут. Лох кепсет тебе тон там беги на тохто булах вакстарук. Как бы то, мне питер, то хоть это не кастите, и ты им бежали к патриоте. Если вам надо питер, у тебя курнен, где у сахалы растут сангарар министры, коромен хайвер, дым, хурах питер, ки дедеман, Джон Норман, ханаларын листели. А ты сады ханалары дебит, то ротон, ты министр, бля, питен кудугу, тем бесей норта туттан, экзаменнер, бо норма бхитнан, блам бхитнан, хагалан нахтаран, тон, бесей бютюте, отын хагата, хагалан таттон, экзаменнерин, а ты сады там тарбалахтар, ага. Он это манна, джекергеннен, джекер ген күннән илдиттер менә келәләр, агаддәләһәләр, бәйбәләр, агаддәләләр бит. Атта билгән биһәка Михаил биреме бит һин барды. Олы хаяк биреме бар менә килә. Дорабаларын каралдан аннан алдан әбе уһунна, муз калын қою әтәңә инәре боллар. Айлыга бик кәрәк сүйтүннән лох доктор агаддәлә бинден биһәге стәчет бу каралдан тан хурыяр. Дорабаларын тускул хатлаһына каһам болар идиләр, тускулы кәтәһәләр җон бүген бәтинсе, тускул хатлаһына 12 час 35 минутага болгонын каяндаган бігіге піддан да біттақ бітіне бігіге раджавыдан істің дейін бұқа барғытының ғарабыд. Саға сүйе біттіуіне бігінен бірге боларадтан бігі долгүйе бұд үйірі біт. Алын сүйе қылас оғыларын туғынан әтімей біттар, өте министр біл әтті де ұымыйын сүрбәс, сүрбә бирис чиһаларын дәкке, бу манны гиттан төрдүс кас оглоры үернен бирәдләр дән антан бәһестән хәттис ахсыз кас кыл етеди. Бу оглор бары өмәен оту төс күнүгә дәлә үернен бирәдләр хәттәрдән тибе хәттән бихә катылы бит. Биге саха сирен улусларын барларын хабаһаты бит анан хотору кеменен бихә намулуһун иккис хомустахны хелегәр дәбала хәнне хайдагын биге бет сотору кеменен билех бит онна инстаграмга Петя Кулаковская нәдә чөйдек бу морковтары олордор туспа бәйтә нималага бит. Ото кини бете уйрағанан дағаните хадаралар биле жайар бухалаған астурда чи ниматин бүгін астурда бейдигине истечле битин кураячи битин кутары уллестияга оны тун билен турар тун бейдигине кутты хол баспучат тун ылла пакарил папылақ бүлен мәнің ақпарылла тарпы полу Он, я не уверен, как это. Ага. Ты вон на том билеге, если да, они бирем лахпите Миша. Ага. Там было. Сага. Бахтара минута бар, мне хотя на гадлера тохта на хэхэн, бия халу бывает сап, когда для бимхаса дядин родидлер. Кюндо гобутун тонгу лютен хаджар руфа в айтало туребе кюмне на гаддели бит, багара бакта на хтору бианы жолла хоса хэгат никтаре бахтларым онна братин багдан ультар. Михаил манна олох бия кити ма бутигар хэпту веспет итларымия кирелдере битсеп. Михаил энхан нагар хая дойду улус кыргыттара красава дәрі дәне кеттен итәләр. Айы, бачак салғай. Керек олар көрәктерін эксперті болар. Ота біле саға сире біттіңе көрер дейбі біттігер араска тәнттен итәләр. Дәнеклі бұлағы. Дәмі әнің бар, ол оның дөді ұлттан арақ сабата болу. Қая бағар дөді күхәттен керек болу. Ха, тәне жүйін. Ола, Крахевая хохки хиден хох был лади, вот та кейс духат нан тас көрүн, нан аран арас мандай юлар. Мантай, джекерген күннен агарды ден өлөхме тоқытуттан бияқы ұталлар, бігіттон аны аяқ мүнуденнен лоқ күлгас тоқты бұлғы бар әқпыт, ол кәніттен бір-біттен салғы әқпыт, бияқы
Намылуғын икес хомыстақ нәлеген бағалыға бейінгі тарыскайп нөңе бұға вес әпеге таққан балығын ені білгендер яғы. Бейттен қанна дәтеймен барты өссі да интересіне. Күтіктен кәйек. Костюк белетек қой, бұттан жекерген күні боларында бұхытынан, қадара тура, бұл маннық, білі күн нағы тәргелді білі нұтшылай таққа рутинный болла. Бір кемдік бара тура олық бұтыр, хатыр нек тура бүгін күнге, бұл білігін тоғыз шастан өйрі қайын бі бүтін кәнеттен тоғы мұтылар дейін келдерінгі жа. Қадара, бүгін тоғы, хор оғылы күт, ия бүгін тоғы бір әндіге яқтайықтар болла, ана бүгін жекерген күн әйтші. Оны бар қадыр маның остол тұлаларын біле, остол оңылар ең бар болалар, деген арас оңы барды бар, біле берілер бүт ағаны үйін соған ағалары түбіп бұтты. Оны оңылары тәбістен оларын құт оңы құтын сөп, оны тоғары үгестер кетін бүгін қайанда келдерін. Ол туралылар әбіт. Күтігіттен жа беге интернет өңітінен туханар боламыд, республика бет қая бағар мұнығар бет түргенні көтен тие бет, ол күрдік білеген беге өрүс тергетті мұғыз қамытын туғына сейлі бестәрі нам ұлығын екіз қомыстақ нәхелегер көтен тие бет, ол күрдік манайқа студияны көтір бәсі бәске нәхелег бағалыға Лев Новгородов, бейінің кедері скайп нөңі тақсар. Лев Николаевич, үті әсірденнан? Үті әсірденнан. Я сердца товарищ. Бейін әлекеттен ағыз сүйіз 16 кейлер, ол дейтінден бұға барар әлекке 206 кейлер. Ол 206 кейлер, сүйіз ағыз кейі үйе дәрімін аға көйін тақы бұда. Бұ 206 кейлерден оғыта 4-дің үйіз ағыз, 6-10-тан үйе астағы жанар 4-дің кейді. Оны ұттан бары үйе тақандар олар олар. Отан бұл ай біле уға қараның түгер бөлімнен өт, оны отан оқытап бұт, ол нүкіне ме бейтіне ме бердер, бейі бұл қалай әтші жонларға еттеп жетілек ол болар. Аха, жа тоғы опыттақ қытай бұтығынан бейге істәшілер бітер кәпсерге болар. Атын ұлы ұстар әме қолабырлаларын көрдік? Атын бейге тоғын ағасыл қылыптан қылыта уға бара бұт. Ол дағыны әдер, ол кетенше бір, кетенше оған еті ұлқан ұлғыры бір, ағырды баққа өте ұлқан ұлғырға барамыз. Жандар бұд, барда сып-сап, оңыстанлар, ұнақтарын, сүйелерін, ұлғыларын, барыларын, бүйе, тағартылығылар, бүйе қаттан білін әдер бұл ақына. Бұл бірімінде барыз мүшен, жан ұлғырар хере бар, школы бұдер, ол ұнына үтті ұл таққа тұрар, үш ұлған кейі, ұнына жөт ұғы. Оныттан ұнақтары қайыр хирді әқпіт, әбі бүгін ген аттығы бұд, бұланы. Онында мен 6 тонна ұттақ бұд, запас, ұғыт, өстөтін ұғыт төбірді дегер, оны 10 тонна ұлақ бұд, оныттан бәбі жанлар бұд, бұдын бардын көрі істі әйліңді. Оныттан мен кәдіне бәр бұл маңны, бұл маңны бейі қамы қайдар жеттір бұд. Барта бардылар, білім бұла дөет моторға бейхіға жүрістіла бұғытынан жүйре көті айталар. Бардын көрелілер, істелілер, жоны тағалылар. Хорау жонлардан ұнықтан сүйелерін бұғымынтан үгі деревнеттен олған әрендер көрелілер істелер. Оғы жонлар бұдар бейер аспасайынан олған бұдар. Аха. Отан білеген ұғы тағыма қайдаға өттен үрдірді, намтырды? Төрі түспіте, мейдер күрдік түспіте, онтын бұл ғасыр таңғыдылы әбілді тұрар. Білета, бұл сәе, мейдер ағары кәлен тұрар.
Отон Лев Николаевич, тен эгин хелек бу ухук не хелек тарахстандар гэл кистер боллади. Мане хаттан бу илдар хамдылымыт ханга жаһаланан ола тахиха изоляттери химе түмүктеми болукта. А биге турду достук не хелектерге кирен кирехтимит. Бу сас күн биге суу хук кулангалар, аны төгөрүччөй бебит бебитен болорубут. Ол ем булаган эти коронавирус ден Куханба ғыры бар, ол ғырыттан өтін бардың береметер сөпке туғанамын. Жон кәлбәт барбат, ол ең бұланды бейі бәйбетін берді бұл. Ишбеген, қардық тұртынар құрдық бұл, но өттен ол ұның туған құрдыр. Есі өлір бақады құтатырды. Сәп Лев Николаевич бұғасырда бейіға туғанна ғайтыларға құрыю бербеккер мақтана бұд, оны тұн барыта әтәңе болуын және хейіға бейіге бағаған абыдын терерді. Бұдан жа, еккіз қомыстақтар кітатын. Онлук ахаворита и не хреден и кис хомустах барлох тахтор тон кюхи кранен коронару бог тахтор нан кинер геми тистинг агад дебитин тиер дебит тон бог кататинг олох букен барта ахуга барта табуллега тон саймутта чугахата. Эй ахуля арси тихилери. Эй не ми. Сэп. Сақты дағанды бүгін онлук бұрайын тахтириттен. Аха онлук отон икис хомустах, Георгий Белоусов икис хомустах пын денеп бите. Онан хайлыкка интаққатчы, молоқ ұрақ кихи хайын бардаған өркемге барар кемейін ден кепсиретен икис хомустахтын төрттақ пын дебіт. Оны те әміске ханаң кәлім. Әміске кепсен бардаған кепсиретен. Ханаң кәлімге. Аха, аны болла білген бігі қосты дағаны береме бар сэп. Олен бігі істәтчілер бүтін күтті ағаға сепірге тақсыққа. Бігі ақайын бардың қол бұл тұтабыт, онын әриен келін декерген күнінен әғарделеге қытын сөп, онынтын бәғі тәме ғонынларғытын бейеға кәпсен тұғығын адыманы жон қасырдықтан бірескі. Бұғырылан тұралар, өтітекке 011616, өтітекке 00616. Өсі мәнің ұғыратшығын де. Әмәнің ең күнің қатты. Әдірген әтшіміне. Әриен кәлін күндік бейі көрәтшілердік істәрсіп. Бейіға, әриен кәлілер бұғылақ. Алло, үтті әстәрдіңнан. Кім әриен кәлілі? Бейі кәлін күнінен барғызға дестен ағадды. Үшіңіздің тәлі зақарға дейбін. Әғаддебін мен Мариян Дереевна, онына Валерий Петрович Герасимовтарға ұйтабын. Бұ күннерге Мариян Дереевна сұралақ үлетті түмілілен, әлбақ материал түмен, қомуян ұңырбұт, қаяқсыз нәхілеген историяттын, жоның сергетін кәсір сұрдаттар, кінгетін түрдіс тома жоғынна ұлақын леті күнсірін көрді. Оны Мариян Дереевнаға бұл ұлақын летінен үтестін әғаддебін кітабын, айымнылақ, бар жоның тұғығар сұралақ үлетті сәналанан әсірдік сетелері бағарабын. Бағаддаға бігеме күтті ғабыт, салғы. Әриен кәлелер, алой, түй әстәрдіннен. Дораба. Алло, дораба. Полина. Берелләр эстәшләп бүген хәсрәттән. Полина находкен әрер. Ике хәсрәт. Полина җекергән күренә нәгәдә. Сәрәткә калаңгы тулык. Мен җек генерадем булу өрәсләргә бар төр бит ул. Ике җиген күпер кирәк. Дана тәсни ул кәр. Зәрәк көңел бит ул яте җир улас сәт ие булла. Ана ни хәсрәт. Бұғы атақ құс бұғы, саға күйіға сардаға, ата күйіға бәйәте жүрәлісті кәрәлейін. Бұтауылыр тұрғым, жүрән ер күйіттен, санам тәне сұрсығар, кәрі күйіттен тұттам. Атын солына ақпатта, айқалы бін қарысты, санам құтым бұғынду, сана бұғын олығың, әғалдың тұры. Аха. Ото бүгін хана тәхпітеті Татьяна Жиркова бүгін бейеға кәлем әрәк кәлем ұтырдықты. Аха, Саддан Тахнева тренері. Олен болса Дана Анабы Қоғауын бейеға Полина ағын етінерді. Алло, үті әстерденнен, әмейден кәрділер. Алло, үті әстерденнен. Жек әрген күнінен әғадды? Қаналыс, нәме күтіттен Анны Василева аңырабын. Дараан дага дамыстыр. Агадден дебин эгени жечерген күнүнен. Эгени эме агадды. Наха чуэнлем гүгэ, наха чуэк күн олгынан баран тылак. Мен ағарда лияқсын бағарабын, нөмігім нәхілеген декергеттерін ағарда лияқсын бағарабын. Онтан тепілісейін үлеті барыта чөл чугахан әрер. Тепілісей хәке иған оны көрішті әжевіт. Оны төкір жағыз жынар бұхыларына қанадағына тақыбаққа түргі әжетті әжевіт. Жоннық. Оны тұрамын болдағына ағарда лияқсын бағарабын парфеновтар декергеттерін. Әйелерін бағылай осы тауығы, оны Дмитрий Васильевич
диетергенен. Кинилерге бағарабын жолу харгынны. Диетерге... Ағырден яқын бағарабын оғылабын кестабарыларын сеттірбін. Диетерген сылынан оны бәе сенім түрәбік күні оны ағырделен тұрамын. Туалағыт ту, ұры. А рыха кахан кома йоғы хенел баппут бүгін бейгейбіт. Толару. Манна олана хүриялар хэп. Эти Полина Нахопткина онна... Наталья Захарова хайдах түрген байтык эрген келеллері аныскыға хекереттерін итарын әрәдені тілді. Жа, итыяқ бұд аныскыға хаяндағаны. Аңыны түрәбі күнінен тетесіндік ағарделебіт бағарабыт чеген дұрубияны жолу харғыны үлағыр өдіксі тихелері ғадыны кітар бір әддіяқтан салдат афтар, андрос афтар ден бұл ватсап көріялдар. Өсі бір кейттен. Өсі бір Бүгін әкініп түрәуі күні мақпай мен әміне. Бұны мен білер, аймақ білер жомна бұрын бұт осы күндерінен ағадәлігін істіндік. Главная дұровой болуынар. Бұны әйдегі әкінгер әме ұлқан ағадда. Мақтал. Істе, чіптігер бігеге мақтана бұд, айы қаметі істіңтілерді ағарды бітін аңы бұд. Ету көрдігі өрі бігінің кітары болуын ден үңіра бұд. Мәнне салғы жеттер кәлілер сүрді, ғалбаға жеткәлер оның бағасты бірасты ғынарын барытын ақпатақ бұдына өтуі астырдыңнан, аңды өрдігі жие кәрген күнінен ақайырын барылық тоқтырын ағардалий бендейлер. Нюрбаттың Қырыстана ден істе, чіпті мей жие кәрген күнінен республика барылық тоқтырын ағардалийер. Наға, бұл өлінергі бағалыға Степан Иванович Дмитриев үйәбілі балағандағын хелің бағалыға Степан Иванович Дмитриев бағалы степеттен әрі қаған тақсарын де біттір. Аха. Бігеға кәғетті істерге шүгейін де біттір. Аха. Ол бұқанна... Үті әстерді мейсаға бүгін ал әжі хеппәтін де біттір кейі. Аа, бүгін ал әжіла батым жанысқыға ал әжіла. Кәте бар ол ең қаматчық олары бұд бұ. Улахан ол бұн кәбәйіл хуын арғас бәхелігер алар Гуляев Василий бүйінгі айналын көнен тиістің әғарды жолу харғыны, дұробияны, өрі үтін өрі көтәхірет иян аған бір көтәрі біттерің бүкілдігі ғадыларын тиедерлер. Дұрабаларын де, Михаил, қойтан тұран қалым деген баран қомай бұт смайлік тағы ғдары біт. Ой, Улахан ағатын түхірмен, бігеттон әрәжі біт, күн ақсын әхей қанан, қарсарсырда, әтті жастын, тоғыз жастық жерді әттерден берін беремден тағарар. Хасын еметтон біге әрәжі бітінен бұ бері біт тақсы болады, оның мен өрі көті. Дұрабаларын тоға егені жек әрген күнінен әғаддәлілдері ұғылғытты одемін. Олатын, қаз бейді өтен бейтін жек әрген нәғы жондар болақ бұл жұрын. Вау, бейді әғаддәлі болақтар. Оның бейді әме жақшы өттен бейді ұғыл бұт, тоғыр етаққа бейді бұл. Бұл бары бұл коллегалы бұтын көтері қасасыдайы. Бұл жан тарған бұл кемегер бұл ұлылы бұт мерілеттен үлі бітігер үлі әтақсанының айтан баранлар бұл күрді. Қас күн әй бейді әжі бітігін жақшы дағаны қадыры бейді жекерген күтіп болан қалып. Инне ден турамыт билеген беге кылгас тохта булга барабыт. Ол кенеттен Петя Кулаковская хайдах же бу огурокка албастарын кепсияга. Тугу кепсиерен беге хотор кеменен билекпит. Кергердик реклама үттимектен агуста онна же билеген беге эдер рыхыт онна телевидение ытаатчыта Петр Кулаковская же огуроту бекке олардарын беге инстаграм, интернет сыгырылардан билен оларабыт онна токенені кытта беге ағаға сапирге скайп нені тақсабыт. Бо, Петя, Кая, хасэр дәттен туран. Дарабыларын дағаттарым гея Михаил үтвей хасэрдынан. Эти тугын ағаны Петя. Хасэр дәттен хайы оғыру туран. Мен бұл ағына хайы тұрамын дегі. Буар көбіте, оны біле буару... Буарға икі сыгын әбе тұрамын. Сәп ола бәтер оттан буару біле хайыбын. Гея олардуа ненінне түйерер дие. Буару түйерерлер бітті. Оны ол күрдіг әме буару жағық нөңе кітабын. Очоғына білен тұрар олыс сен әлбақ бай салғыннақ болар, онына үйнәйі түтін үйнәрігер олық, үйері көті үйнәр болады. Маңның үші бұрды. Наха мала жескін, еті барытын ән қанттан білінген, еті үйерағын ген барын, Миша, әтін әр бұта ол күрді көтті, еті марко болар дұрың болуын, дәжен болуын, еті инстаграм сұғырларғар көрі бітті. Мана ән барытын қанттан білінген, еті мәйе қөйеріп бітті. Ото мен бәм қырар дәқпеттен мәң қаңласқа паласығы ғылапы кейі оларым бұғыттан өрі соғыта ұлылам де. Маласығы ғылық қортуапы тері үйінер, оғыруат ағабарты тері үйінер де қойып. Оныттан қырар дәқпеттен ием, әбәм оғыруат,
огород, сюдик без тарбах куддатан. Билевинде так пал гаватан было, натан киннер көрөристер биле сүбелерам алараттан мия билин бу мияха индикетин үнэлордор бар тухалыр буллажы. Офсанан бу паласкадар бар огородчутта. Хеп тоор. Олохонун сен таһардын бар. Сеп отете морков кистеренген кайдак билеген оробуна же огурот олордор кеммеккеле хаджарсе. Огурот олордор кеме. Аха, онете моркова аспыккените бет интерхенеде карахмаллан ден, улан ден хадар испытын бутуунан биякта сихили кепсигинде. Кайдак кеммеккенеде. Кепсигам хеп. Инне албах байже жон херге каябыттарта. Биле WhatsApp-ка даганы тибитете хеп. Онна биле мийиттен лох дирегем директор эмел бакпайки хеп. Бута хаддак кына буты туку да буты ден. Аны уллана мияха уллана же тох ванны кергетебинде. Бу эргизилинде. Бу асырда турамын эдде. Көрөчтөргө яхап харым жамен бу ити унор кутабыт 1 литр хеп. 1 литр ити унор кутан барамыт биге 2 столовая ньоска бу крахмал кутабыт. Каз бити магазинга манны крахмал бар, бросто илох тох тары добавага хох, бросто крахмалы 2 столовая ньосканы кутабыт. Онна он тукабыт толору хатеп бохтапты манны. Эт алох. Ат толору хаосы жер болохта ха. Ат крахмал бутын куттак бутна бугурдук кою бола. Жидкость болар ха. Кадар кисел курдукти. Кисел курдук болар. Вот. Ол кисел битигер бу раствор бутугар биге же бу морковпут семелерин үшө баадык 1 литр уга 1 литр растворга бу 2 пачка 2 пачка семе кире ревчеп аны 2 пачканы барты манны кутагат аны үшө баадык алан ахы бу куяр курду бу куян бихат аны бу куйдак кызына бебе этер сыстыбат билерги курдук морков семелери алыс сем бута кайдар Бир олордорго эреде пайди табыга пайы аны буланете морков семелерин уруккуларга биле Бит карманы бидди лох киеда болени такыр жери төккөн турган таачым батта. Онтон билим буллан лох бу крахмал бар болан ише байдыклан хая крахмалдан лаңын кутан биха. Аны менде билени такачы дуде. Аха, пиятта ните кихе хайыр же биле скороспелый морков генти хемелерге ме быхар сүргөн таккан. Аха, аны ите тугунан кандык морков болан ордор бутурдуга болой көрүнгүн. А мен ото скороспелый дене бробалан көрөлүк пинче эне. Мен алок булыргылы хевескеди уларында бу токторунан эре бу кулу. Бирок мен бу аспыт ыйга ыбыт простой сорттар менен алардым. Начу гайди. Оттон кулу бирок бу күндөргө онда то морков, онда морков аларда ачылар кыдатын бу бүгүн бу неделе опсенен халас туруп жилдер ди. Он каяндагы олордосун морковторго чоно то неделе курдунан таксыктара буллады. Онна сүбөкүлөрүн тоону мия кайгылары битти биле ууга сытыра түгөлдөр туалетте кумагыга инчетен барандар хабылак ёмкасы кугаллар чоону сиемен байтар улан келер. Аны бир лаңын билен учулай такарыски онтукаларгын лаңын борго ураан. Оттон сүбөкүлөрүн тарабы булакка сүбөкүлө наха кислай кислотностак почваны тууга билебет. Олиген буллагына эге кислотнагын тегнир туттан билинен турар туук кутагатый. Зала кутагат чох, кыратык, олох кыратык. Кумактан хал бакан адыйбат, онна билинен турар туук кутагат. Күл кутар булак бутылды. Сымыт, күл кутагат, күл, онна сымыт кага. Олох инжиретилди бит сымыт кага. Оны бартын үшөй баты бук куягат, Боргутта бу куян барангыт лангыт Моргансовкала хууну оңорбут төрбүт силгитигер кутагыт онна агыях минутенен ары кура ката түспүдүн кенеттен семегатын лангыт ол раскиларгыт лангыт маны бир ордан бияат онну колордор олус сен түргөн того жетер улаатар буллаат бала эме угур маннык токка туран ол хаатаганы лангыт бир лан олордон бияат себеккен олордор курдук очоуна бир эме даганы бара баккыт оннотон эхиха табыгастаак болор агроном курдук олоктор кеминен петя туох бар бу күха караңгы болдун радио болдун петер клуковской огурутун кистелеңнереден ылжыттыр болор аската Түйәсәдәннән крахмалын сөйтән барын сиеметен кутабыт туа дип. Хөп, инде булланы мәндек тәне табит. Инде нәһәл бәк ки һәмә бу ата биле әйдәбәттәре бит туа дип. Крахмалын
олох у оргуйдагана кутагат. Аны ыллыгыт тагана икки солован ёскагатын оргуя тура руга куттагытна били барта хомок болан калар. Оны хайда хуак кына бутый. Тымны уулагыт стаканан ара, ол стаканан ара тымны уга крахмалгытын сураягат бастан. Онтан же тебе оргуя тура уга ылангыт крахмалгытын кутагат. Ол себебин кахан кутагат. Сойбу олох сойбутун кенеттен. Оны ити уга куттагытна олох уйнах тавап булнаги. Олох сойбутун ахар аспытын кенеттен жеби куттагытна бидлере. Бече хемен энди кынарын девит аден барам итиге кутан кас. А ор гөтүрөр уга хемен бардан кутан барам. Оны билбекке онна тоо үмметиди. Аха. Аны ти боруттан огурот наха тутулук тахтен этеллер дитен. Боро робуна бихе бихериен тиер битер бору көбүтө олордун. Оны ти маркопи мандагардыгар катан халар дечилер мен эриен италахатчылар бихегиттен. Делбе катан халар шойду үммет түгеннах болор. Бу токтан тутулук тага болой. Ту механа бар турар хилиттен боло, онна күн көрөр көрбөт сирейин деннах ду. Аха, оннук хамай. Эти биге бүгүн эппит огурот астарпыт, хүбөкүлө онна маркоп күнү наха таптылар. Күнү ким таптабатай? Күнү бары таптыйпыт. Толинаттан огурот ахмия күнгө наха талахар, күнө хуа киндер үмметтер караңага катынахынын хытан ким үнүй. Олихин булган улах өлгөм биле ахы ылар туһуттан эге улахан күнгө тахарыктагы талбак күнгө ахирге онна билен турар. Буоругар эге марковка пилим курдук эти кумага ары элбак булукта хүбөкүлө тагар, то сүбөкүлө ате кислотна ага якпул. Күнө уактуух үнү ийе сирийден. Уну бехел бахты кутуох таах бути ханга лордан барамбыт. Уну мен колабура эти бэм бу олоппупунан бастан оттон кайыбын марганцовканан кратык растыбын тепле абизаражовай учалы такаха. Оно агыякча 1-2 час тур бутун кенеттен кур бутун каппатын кенеттен бу крахмалны ырыстор бу кутан барамбын мен бүрүен бехебин кумакта борунан. Очогуна кине бэте сиктах болар үрдүнен у кутулду бат. То мен куп баппын. Агыяк 200 ханан баран курары катары кындагана кутабын. Онда хам бир атан алардан баран каз бирде кеше туу кынары салапаандан бүрү ер. Онда каха. Бу менен бар мен үчөтө хөрү бүттер үчү хасардан Петр Коковский баратын бетин аккаунтугар уктунара баалысты дебиттер. Бартта бар. Баалысты кирен көрүн. Бу бага бу аспытна жайлагыты эпитим курдук WhatsApp катаргам видео эми Instagram'га үтүл аккаунт бар уктум. Бу борбун эми кайдак бору биле сидели бити бир сөйлөй такка. Аны же бу фруктовый шымагындар бар. Мандык агыяк жолгостордо каягастарда жагыктары эге көр булакытна каяндан ол жагыт нөңө сителен тарыкты. Кедетон эм билгенден бу күндөргө өстө эби ховочи марко конлорду бутун клубниканлорду бутун өстө тугалар дурун калды. Өстө де отун хороктор баар билеллери боло мен туго оларда чым. Бу былырын клубникалорда бутум баро багаде. Онна шуга айтаттан үйүндө жакап эми күнүн олус сен таптыр үйүнө алыгын булганы быйыл эми клубникалар тоом алар антон цехне така быйыл коюутуу багайы биле иллеңден эми быйсарыт буланман клубникаларым алар кырабайлар хеп онтон көрүйөгүн багар табуллар буллагана тон төхө бээм илибинен үйүнө бүппин алар тоом антон үксүтүн расаралырын болот жанын расаданларын болот Хэп онотон бу батча эген биге пирге тахар бутча петенотон биге ырыгыт быгытнан эмие билебит онотон энл байрыгынан бу хасырды биге истечилер бит көрөчүлөр бит ухуктуктар эте канны гыранылдыгын ой хасырдылдырга ырыгыттар барылдылар да ырыгыттар аха онну керер отон ен кадар табылдан ылатчылар же мени улаанытын инструментим хо бу хасырдытын хамына пианино тарып кулак эн докторун эне куруттарын болалар бу Мен аккомпанимиатрдарым, мен огуро үйүндөйлөрүм болду деп. Эң көрөчөлөр кете туга турар мастарың өнөттөн огуроттарың огуротуң ха болар болду. Ондука акапельна алдыгам, сорунам болгон тылдарга, онда Егор Неустроев музыка тыгар кемиген. Бу үрдөл 2016 лакка мен беремен ал бытыры болар. Онуттан билер бул акатына лаарын. Истебит. Жара. Тоо хотой боламын. Тулук чана догор бун тутан хаяныллар бин күнэри кин көйбепин барар сиргин биллер бин
Баты хахтан тиямин, Турука чос боламин, Тутан хаян илларбин. Сардан алы күлімнен, Сахар қалы тирымнан, Күрегейді жырылан, Күндік әйген көміхем. Сардан алы күлімнен, Сахар қалы тирымнан, Күрегейді жырылан, Күндік әйген көміхем. Күндік әйген көміхем. Петя, мақтал болын. Сәбітер, мақтал. Мақтал, Петя, ті күрдік ғасырдаттан туғалақ сүбен еген, ұлбағай ұрын еген еға мақтанавыт. Петя, көсіққа дере. Мақтана бұд. Сүрді сүбеді дәх болан берді, доғыр бұл тасып бұд, онында үгіз кейі істәйшілі көрәшілі бұд бұл әнсүбеған бүгін астырда. Онны аммал ұғын мәндіген әхілегер олырар ұбай бұтын, математика чуталын Иванов Владислав Михайловығы егін бүйінгі түрі әбік күнгінен әғарделі бет келдер. Онны аймақтар бұн кейлақ Михайлы республикалық тақтырын бұқа барыларын нүргүхін бәләқтейбін онны әғарделі бін аймақтар бүттілдер. Дүгі дүгіттен барыларын күтті аймақта хаммыт, үйттен ордук бүйінгі түрі көрген күнінен әғарделі бет, манан бігеге бүгінгі бері бітін түмікті бет, қаз бейді үйінер күнтен үтіетін ресамсын. Аха, республиканы барытын білігін сетімнер, қасырданы әрдіхеттер бері. Онан қаз бейді республика ұтылық тақтырғыр әғарды, аймақтар бұтығар, жамытығар әғарды, бітігар бұғамар кетігар. Көсі қадері.